Su dos koleganan femenino ta masha rustig, etc. Ni un dos minuut ku nan yega, Shersh a lanta e morto, a bai kuné i tur kos a kaba i nos a kana bai. I ainda kanando bai, ainda e ta ekspresá palabranan ku mi sa ke mi komprendé kiko el a bisa, e ta ta grita algun kos mas segun nos ta kanando bai for dje sitio. Anto esaki ta e hendenan ku aeropuerto buska, generashon yòn ku aparentemente no por controla nan mes. Esaki ta un di nan. Ma como dia tambe cu awendia aeropuerto busca hende sin sin controla 100% si nan ta bon, pasobra despues mas hende yama mi sa mi guy ke yama Kevin Jameson y e guy ki tambe prome ke el a drenta servicio militar, segun nos por comprende di Jersey tin wowo riba dje ariba un ko. Nan no a pone man riba dje, se escape cu awe. Nan ta tin wowo riba dje pa tira man riba dje. Ke men net nit nan no a tira man riba dje. Pero el a bai drenta Arumil, despues el a bai tra el a ora ke el a sali fo'i Arumil, di mes ku su papelnan ke el a pasa Arumil, el a haña un trabou. Anto e sistema militar ku nan ke traha na aeropuerto no ta bai. Kompai, Kevin Jameson, bo no tin outoridat. Dis komprondé esei. I pió, si nan bisa bo ku no ta bai, bo tin outoridat, bo tin ku kohe bo telefòn, bo tin ku yama polis pa bin na e sitio, anto e ora lo bo tende e bèrdat ariba e seramentu di kurá di aeropuerto, si òf nò, si e ta públiko, si òf nò, etsetera, etsetera. Pasobra skoke turistanan ta kani nan, saka potrèt, graba, etsetera. Nos tambe tin un trabou pa hasi, i si bo no ke komprondé, e ora bo buska un otro trabou pa hasi, pasobra bo no ta sirio, pasobra bo aktitut militar ku bo tin i ku niun hende por bisa bo nada, segun bo, pasobra bo di ku nan sa di mi paden kaba, ke men tur hende konosé bo kaba, ke bo hefenan probablemente lo mester tin miedu di bo, anto e ora ei e ora nos tin ku eksponé bo un tiki no, pa nan sa kuantu tin ku bo, pasobra nèt nèt bai a trabou na aeropuerto i si bo no kambia bo aktitut, Awe bo ta sier ku nos, mañan bo ta sier ku un turista, anto daña imagen di nos isla ku bo aktitut militar, pasobra bo a sali fo'i Mariniers Kazerne, danki na esei bo a haya trabou, danki na esei bo a haya trabou, i awoki bo ta bin ku aktitut asina ku por tin konsekuensia pa bo trabou, dis tene na kuenta, bo por tin konsekuensia pa bo trabou, Mister James Jameson, Mister Kevin Jameson, pa esei nos ta ekspone bo pa tur hende sa ku ora bo yega na e gai aki, Ku no ta prome biaha si e mester drenta seka bo ku un reakshon estilo militar ku mishi, ranka telefon, dal telefon benta bou etsetera, bo tin suerte ku e telefon kibra. Esei ta bo suerte, si no lo bo denunsia bo i lo bo mester haya bo ta paga telefon pasobra no ta prome hende ku ta paga telefon ku nan ta kibra for di nos reporteronan. Nan a purba, despues fiskal ta obliga nan paga i pasobra mañan mes e telefon nobo ta yega sin problema. E ta un advertencia pa bo. Bai rustig. Aeropuerto por bisa ke tin su tereno ta priva, pero si e ta priva bo tin ku ser'é. Ta mas ku un biaha polis a yigi bin i atendé bosnan riba dje. Abo ta nobo, otronan tambe a yigi bisa. I awor mi a komand'é ku nan ta eskohé hendenan aki, muchanan yòn ku ta bin ku mentalidat un tiki putrí den nan kabes. I bo tin awoki tambe, skucha kon Scucha con e noticianan ta sali ora bo tin tipo di conoce aki. Cu hasta den e den e e e management young ke bieu tambe tin conflicto. Bo mes sa, e riba na aeropuerto tin manera conan ta pasa cu un ta un ta trek pa ki banda, un ta trek pa e banda, tin manera un bululu entre e top di airport. I esei ta pa nan mes atendé, pero i nan esei bo ta wak e feeling ku nos ta hayando for di paden di aeropuerto, òf ami ta hayando for di paden di aeropuerto. Pero spera ku nan atendé ku e chubato aki. Bo koleganan ta tin hopi mas, ta hopi mas trankil ku abo, ku a a disidí ku bo ta para i bo a bisa bo tambe bo no ta mishi, pero bo a mishi tòg. Ke men e ora ei na dado momento un otro hende por mishi ku bo bèk, anto e ora ei problema ta bira mas grandi pasobra e ta kaba na por ta fastioso pa Ambos partido. Pero laga nos continua pasobra tin hopi informacion y nan brother. Ey ruman tene aki tin yen bululu andando aki pasobra prome minister ke papia ku bo. Ku mi? Sa papia ku nos. Tin ki laat pa papia ku nos si ho. Eh ora ku nos saka noticia tin ki laat. Awo ki ta manera Hulanda un kantika ta bisa huilen is voor jou te laat. Mi men tur tempo bo kere papia ku mi. O cinco aña pasa. Awor ku bo gobièrnu ta kayendo, awor bo ke papia ku Patrick ku Speed. No sinti la, ami no ta interesa papá, bai abo Speed. Bai papia. Pero di kos ta stoba, tene aki. Bo sa dikon prome minister rabia? Pasobra, paske a rekohe nan kita problemanan ku ta bin pasobra e, e, Pero ta problema ku nos a taha. Ta problema ku den enfoke nos a taha, nos a bisa Jaime Cruz, mi ruman, nan ta usa bo, nan ta usa bo i despues nan ta pone bo drumi riba e mesa di sakrifisio polítiko. Pasobra ta hopi di nan nos a mira bin i bai, anos ta e ketu bai. I abo bai purba yena prome minister hasi komo si fuera sigur sigur Marisol ta kai sera? Lugá bai yen'é ku koko. E mes tabata papia den parlamento i tur loke e tabata papia den parlamento ora di reunion ku bisa e Marisol stand by pasobra bo ora ta bai yega ku nan ta bin buska bo ku bo ta sospechoso. E mes un bisa niun hende ku ta sospechoso. Prome minister a kanta ideanan kada biaha ku bo ta sospechoso etcetera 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 i e hòmber ke yena prome minister ku koko ta koko garantisa. Pero el a kuminsá promé. Kòrda bon, el a bira direktor na diesnuebe. Fe ora ku el a bira, el a saka e doshé di Benny. El a duna Otmar. Otmar, Benny ta korupto. Otmar, bo tin ku sera Benny. Otmar, hasi investigashon. Otmar, Benny hasi tòrno. Otmar, Benny hasi bolbe. Ta yena, tòg? Ke bon. Despues, Otmar a bai. El a bira malu supuestamente. Òf ta investigashon a kuminsá, pero Otmar a entregá su retiro sorpresivamente. E ora i Marisol a bin. Asina Marisol a drenta, doshé di Otmar a bai pa Marisol. Pasobra Otmar ta korupto, Otmar a hasi esaki, Otmar a hasi esaya, Marisol a schors, ontzeg toegang un departamento kompleto. Segun mi henter departamento komersial di depa bai kas. I otro investigashonnan a kuminsá pasobra e direktor ta yena Marisol. Loke Marisol no a spera nunka ta ku ora e bai, e ora e meun chubato ke bai yena Evelyn Wever Croes. No, Marisol, a doshé di Marisol. Marisol hasi kiko, Marisol a duna huurgrond, Marisol hasi torno, Marisol hasi bolbe. Awor Marisol a bai, awor ta Evelyn. Awor bo tin e doshé di Evelyn kla pa duna e siguiente minister di infrastruktura? Pero awor kiko a pasa? Lokual a pasa ta ku Korte, un hues ku bin, un profèser di Hulanda ku bin atendé e kaso di Benny Zievinger, a konkluí ku tur e shisheria ku bo a hiba ei, nada, no tin nada kontra Benny Zievinger pa loke ta su funshon komo ministro di infrastruktura pa ku otorgamentu di tereno. Nada. Tur e koordinadornan di minister paden, tur a haña vrijspraak. Nada. Ke men Dip. Jaime Cruz, koe bo investigashon i keda den bo saku. E kaso di Otmar, un tin fin di yega ni Ministerio Públiko un tin fin di tuma un desishon pa yega korte. Otmar a bai dos bia korte reta nan, bisa nan bin no, si bo tin algu kontra mi, akusá mi, bin. Ainda fiskal ta moli moli i fiskal ounke bai ku un investigashon i un keho ofisial Un akusashon, un sitashon kontra Otmar Oduber. Esei ta pendiente. Anto Marisol ku ta despues di Otmar, ku bo a bai hiba redo, ku bo mes a entrega keho kontra Marisol, e prokurador general no solamente a bisa ku e no ta bai hasié, pero e prokurador prokurador general a skibi den su karta na Marisol ku nos no mester a kuminsá investigashon nunka mes, pasobra no tin motibu pa investigá bo. Pero awor ku Benny no ta sospechoso den kaso di dip. Otmar Oduber no ta sospechoso ainda ofisialmente e fiskal ta riba un moli moli si e ta kuminsá e kaso òf no. Marisol Lopez Tromp un ta sospechoso paso PG a bisa un mester a kuminsá e kaso me. Pero dip ta un desaster te awe si. I nos tur sa ku tin echament di baina den dip. Awor loke ku hustisia ta bisa bo si tin echament di baina den dip. I no ta e ministernan of no ta e politiconan, anto ahorita ken nos tin cu mira ho? Ba ripara cu e coa bolter i nos a taha bo ruman, nos a taha bo, bo ta wordo usa politicamente, pero na final e politiconan ke ta keda bon cu otro, Abo ta sali e zwarte piet den e fiesta aki. I ata wou ke a pasa? Tantu bo a pusha, tantu bo a yuda un bufete di abogado, tantu bo a regla kopa nan, awoki na final pasobra tin kampaña, awor ta ora di entregá permiso, awor ta ora ku mester entregá permiso, awor ta ora di skor. Bo ta durmi riba mesa di sakrifisio pa un investigashon. Straño si, gobièrnu. Aunke ku ora ku e notisia ke bai en todo kaso den mi whatsapp, si maya dies whatsapp, nuebe ta bisa por fin. Ke men amigo muchu muchu popular i muchu gustá bo ta den pueblo. Mayoria hende ta bisa nan a mir'é ta bin. Nan nan ta haña ku a tarda pa ontzeg bo toegang, señor Cruz. Pero ami n'ta bo, mi ta den bo sapato i nos no ta deseá malu pa ningun hende. Nos ta kere ku nan ta manera bo baha fi avion lo baha ayé, pero. Nan no kier a warda bo baha, si no den bo vakansi me, ta tin trahamentu di weekend, Bo por ontzeg bo toegang pa bo no presenta na trabou awe. By the way, ta dos ta dos director caba cu ta haña ontzegging toegang den pleno vakantie, Cathy Ruiz Paskel y awoki Jaime Cruz. Pa casualidad e dos departamentonan cu ta duna permiso na Aruba y tereno. Tur dos mester hala un banda paso e caya politico a bira fertil y hot paso bo ta sinti e ambiente di campaña. Pero Aunke ku di un banda bo ta bisa Jaime Cruz, nos a mira e koki ta bin, nos a taha bo mas di dos aña kaba, wak bo kaya, nos a taha bo, bo no kier a skucha. Tòg mi ta haña straño, Gispit, ku Ministerio Públiko ta bin bisa bo ku nan tin un òf dos aña Jaime Cruz tabata sospechoso, bon kit'é. Verdachte Como minister y bo sa, pasobra e PG ta informa e minister, tin aki un trahador di bo hoofd van dienst de verdachte. Pasobra tempo di Otmar caba el a informe cu e ta bay bira sospechoso tin wou riba dje. P'esey Otmar Y a hala, Otmar a mester a retira. a mester a tuma su El a bisa retiro. cu ta pa salud, pero no tabata pa salud. A no sa cu ta gewoon e onderzoek a cuminsa. El a pasa cu mas hende. Dia di Lainda tambe ta un yamada pa minister presidente tin aki. Nos ta cuminsa un onderzoek contra un miembro di parlamento pa bo, di bo, e señor mester a pidi su retiro. Ta asina ta bay den gobernacion. Fap fap. Ke men There is no way Evelyn Wever Croes no tabata sa cu Jaime Croes ta verdachte, sospechoso. Balagué! Balagué nan como sospechoso. Anto awe cu PG ta bisa Jaime cu bo sa mi no ta mira nada contra bo, no tin nada strafrechtelijk contra bo. Awo gobierno ta bisa no, awo nos disciplinair ta cuminsa un onderzoek contra bo. Ami ke sa algo ta cuadra aki nan, Speed. Paso penalmente no tin nada, pero disciplinar si. Ami ta, Jaime Cruz, si bo no tin abogado, mi me por yuda bo, ruman. Ba o ba ba misleid politicamente primer minister cu lo kier a haci un fanfaria politico ariba djele. Bo a hinca gobierno, Evelyn Wever Croes, ariba un rail robes. Normalmente ta gaña caba. Luego Awo, awo, danki na bo la bay gaña mas. Awo la rabia cu bo. Paso, kico ta pasa? Nan tin un dolor cu Marisol Lopez Tromp. Paso Marisol a, a, a rebiba politicamente. Un persona di cinco shen voto, el a haya cuatro mil y pico voto. Un coco nunca sa Atrobe. pasa den realidadnan politico na Aruba. Pero e mesun gobierno di mep Ku pa di dos bia den historia ta kore ku Marisol Lopez Tromp, ku ora bo na kore ku nan un bia kaba sa kefe mep. Paso el a vota voor ku avp pa pa korta su meun penshun, ku ora pa e bai atras finansieramente. E tempu Evelyn Wever kore kuné. Pa di dos bia Evelyn Wever ta sostené por pa kore ku Marisol Tromp for di gobièrnu. Oke, pa di dos bia. Awel en bes di mat'é, Bosnan a rebib'é i bos a yud'é. Pasobra el a kore un kampaña ku tin spiritu den gobièrnu, Ghostbusters, i pueblo sostené. Grandemente, 4000 i piko voto. I e no a gana tampoko, no? El a, hasta korte nan a bai el a gana. Ke men, wak, awoki Jaime, abo bai yuda Evelyn pa purba mata Marisol politikamente. Kaminda ku tur hende ta kere ku abo ku Marisol ta uno. Tur hende ta kere, pasobra Otmar Oduber bo gobièrnu di por a nombra bo einan. I tur hende kere ku ta pa yuda Marisol. Despues ta resultá ku no, bo ta mas van huize di mep. So tempu di FCCA bo a traha close close ku Marisol. Ku Marisol. E E tempu Marisol ta ta mep si. Ke men, Señor Cruz, Awoki ba pasa di mane un bandera segun biento ta supla bo ta bati, ba pasa tur partido chupa yuda hinka nan den problema ku otro purba sera ministernan wak bo wen. Anto bo sa kiko ta bo sa kiko ta e fastios den e koki mi ruman? Pasobra nos a pasa hopi aña den e koki nos a mira hopi hende mane boshi na aki bo sa kiko ta e dolo? Awe niun hende no ta bira kara wak bo. Tur esunnan ka bisa bo, Ey, Jaime, bo ta bay bon! Sí, pusha! Hasi kiko, bisa kiko! Awe niun ta yama bo. Awe ku bo kai ta hot, tur hende kita man fi bo, nan ta kohe bo telefon man, hera nan ta delete bo, block bo, pasobra tur hende tin miedu di bo, pasobra bo ta bou onderzoek. Asina e mundu ta. Asina e mundu ta. Pero ta p'esei ora den enfoke nos taha bo, bo tin ku, bo tin ku komprondé ku nos sa mas ku bo i ku un dado momento e, e, e bo kaya por bira hot. Pero den dep, Lokual mi a komprondé, pero bo por bai den bintikuater ora i lesa ful e artíkulo, pero lokual ku mi ta komprondé Speed den dip tin un situashon kaminda ku. Nos no sa hende kinan ta hasi. Lokual ku tin pasa, aparentemente un di e último bianan ku Marisol Tromp a atendé Minister Raad komo minister, el a bai ku un proposishon pa pa eliminá dip. Hasi meskos ku nos ku no ta bei beheer. Kibra dip kompleto, stòp di eksistí, anto lanta un departamento nobo, anto hasi ku bo mester solisitá di nobo, etsetera. E úniko eror mi ta kere ku ku Marisol a hasi e tempu ta ku el a el lo el a proponé pa nombra mesun Jaime Cruz pa hasi e reorganisashon. Kaminda Jaime ta parti di e problema, pero e tempu Marisol lo no ta sa ainda. Marisol no a drumi soña e dia ei ku e mesun Jaime Cruz ta bai keh'é na hustisia i purba manera di kibr'é politikamente i ser'é den prizon. Pero karma ta drei. Awe e mes un proposicion ki ta riba mesa di ministerraad atrobe. Pero e biaha ta Evelyn Wever me bin cune pa elimina dep y bin cu un un departamento nobo. Aunke Kaya ta papia cu lo ta miho pa privatisa dep. Aparentemente fe tempo di Otmar ta tin un un proposicion cla pa privatisa dep y kadaster pa Reuspit. Pasobra einan dame tin un shap den mi shap. Abo ta bai kadaster bisa nan, ey mi ke hasi uitbreiding na mi kas na Kamay, mi ke un pida tereno extra pero mester midi. Bo bai kadaster ta dura seis luna bo na midi. Pero si bo bai na un kompania priva ku ta usa trahadónan di kadaster ku ekipo di kadaster den dos siman bo ta haya bo tereno. Esei ta wega. Esei ta e negocio redondo den kadaster. I dip mester kadaster. E intencion ta pa merge dip i kadaster hunto i hacié un compania priva. I cu bo ta paga nan, bo ta paga e trahadornan, e trahadornan ta bai den un NV. E proposicion tabata tei pero politicamente mep i red no kier a cargué e tempo aya. Aparentemente awoki e meun proposicion ta riba mesa atrobe pero pa mi splica bo dicon bo tin cu elimina dip. Anto bo tin cu haci un cos di nobo. Paso ruman, aki ta mane Boneiru. No me, no me. Ora bo puntra mi dikon nan tin, nan no por ontzeg hende, dikon nan no por kita hende fedé, paso tur hende den djariba te abou tin korupshon, pero tur hende ta mará na otro. Wak un ehèmpel aki. E gai Mario Maduro ku dos tres siman pasá en ontzegging toegang ku ta binti kuater ora ku eksklusividat nos a present'é. Pasobra e notisianan ei gobièrnu ta presentá. Te ora nos a ke, e ora nan ta manda un press release. Nosotros awe, sinku ora di mardugá, Trempan a publiká ku Jaime Cruz a haña ta suspendí, ontzegging toegang, e no mag drenta edifisio. Binti kuater ora publiká ocho ora i mei, nuebe ora i mei gobièrnu manda un press release. Ku ta sta tot niks. Gobièrnu manda un press release pa bisa ku ta bai bia un klankbord. Di diferente hefe di departamento pa maneha dip. Otro proceso largo. Niun hende no sa dje koe. E unico hende cu sa ta Evelyn Wever Croes di su idea. Te awoki ta e waarnemer directeur Marilyn Derksen cu tabata coordinador di Otmar Oduber. Ora Otmar a bay, Evelyn Wever Croes a pone como tweede vrouw den dip. Awe e ta waarnemer y e a keda na cabes pasobra e director ta ontzegde toegang. Mi a Niun hende no sa. Ma tuma e e e e curashi. M'a tuma e kurashi di bai puntra, m'a bai puntra. Na don i kurpa. Na don i kurpa, esta, m'a bai puntra e direktora di DRH, m'a bai puntr'é, Señora, bo por splika mi kiko ta Ken pasando? te klankbord? Ken te klankbord? Ami ta kere ku el a bai bisa Prome Minister ku Speed a manda puntra, etcetera, etcetera, si ken te klankbord. Pasobra e mes no sa. E no sa. E mes no sa. Director di DRH no sa ken ta e klankbord ku gobierno dep ta skibi kinan. Un press release di dep. Obviamente ta gobierno mand'é pero bou dep ku ta bin un klankbord dep no sa, DRH no sa. Pero segun primer ministro el a depolitisa dep. No smit e no ta mete en kinan diabete, e no ta firma nada, e no ta bisa nada. Ke men DRH no sa nada. Nos a pone director pa nos kambia kaminda. Nice. E kaminda nice. Oke. Ma tuma e kurashi. di contacte. El a bira, segun mi, mi ta kere pa save su mes, el a bai puntra primer minister, cu ta e persona responsabel, na dip, el a un contesta, y mai un contesta back for di e señora, e di cune, primer minister bisa bo mes acerke o bai puntre si bo kier. Cu placer nos ta bai puntra. Pasobra bo ta bai tur evento ke men bon ta mesi. Mi ta bisa bo, Rispit, e gai Mario Maduro ku nan a ontzeg de toegang na dip, ta kasá di Wendy Oduber. Ku ta traha sekretario den parlamento di Aruba. Pero Wendy, ban kòrda bon, aki ta manera Archivo Nashonal nos ta, nos ta bezig ku e, ke mi ku e? Bibliotek? No, ora bo ta bo famia ni, bo ta yama tur bo famia ni bo stamboom. Nos ta bezig ku e stamboom di mep. Pa bo komprendé esaki ta di dip nos ta papia no. Mario Maduro ku ta traha shen aña den dip ta kasá di Wendy Oduber ku ta traha den parlamento ku ta mep raha. Wendy ta prima di Rosa. Rosa ta kasá di Jaime direktor di dip. Pero Rosa su ruman muhé, ke men e kasá di Jaime Cruz, Rosa, su ruman muhé ta kasá ku Charlson Oduber ku ta ruman di Nel Oduber ku ta pri ta omo di Dangui. Awor kon bo ta bai investigá den dip? Splika mi. Mihó bo hasi onderzoek di dip den e sede di mep na Papilon. Bo ta keda klama lihé. Pasobra ta no me, no me, famia ku ken, ku primo, ruman, omo, prima di ken ta kasá ku ken, ku direktor, e otro bo mishi kuné, pasobra ta famia, ta e yu di Mario ta hür kas fe fe Jaime Cruz. Kon bo ta kuminsá investigá? Bo ta komprendé ku ta un bòm bo tin ku tira den ta kuminsá un departamento nobo, pasobra e departamento ei by nature, di naturalesa, lo no bai un stap dilanti. Pasobra ta problema tras di problema, investigashon tras di investigashon. Nan no, nan no sa unda investigashon ta kuminsá i bo no tin un bista ni e panorama di unda investigashon lo kaba. Awor ken bo ta kere ta bai sinti den komo direktor saka su pen firma tereno kaminda bo sa ku PG tin wowo riba bo, DRH ta buska bo pa manka, gobièrnu ta mira bo, tur hende. Ke men E desishon, na final, e desishon di Evelyn Wever Croes pa bisa mi ta depolitisa dep, e yuda nada. Niun hende no haña tereno, e lugar dal porta sera, sekuestra henter ekonomia di Aruba, mester a para mira invershonistanan bai for Aruba bai inverti otro kaminda pasobra nan pa haña tereno, a no ser, a no, depende na kua bufete di abogado bo ta bai. Pasobra tin bufete di abogado, huisadvocaat di mep y di gabinete Wever Croes dos, un tambe by the way, nan si tin ingang na dip y tur nan hotelnan cliente ta ok cu dip. Te cu nan ta haya permiso di DOW cu dip cu nan no ni merece haya pasobra huez ta para nan. Asina bon nan ta. Ke men depende na cua bufete di, ke men si mi mira e koki politicamente, anterior mi ta cuminsa comprende Ke tiki skol ku mi bai siga Mikey Laclay na La Salle College, kon een en een ta bira twee den politica. Paso, tur ora mi ta bisa hende, no? Hende ta bisa mi, pero Patrick, Jaime ta e problema, Jaime ta secuestra economia, Jaime ta tuma tereno, Jaime ta priminti ta cumpli. Tur kos ta Jaime. Pero ami ta un guy ku ta sigui politica hopi di cerca. I ami ta contesta tur hende, Jaime no tin poder, Jaime no por tin poder si bo no dun'é? Ken ta su hefe? Ken ta e minister responsabel pa dip? Evelyn Wever-Croes. Nunca den historia di pais Aruba Ministerio di Infrastructura of Openbare Werken tabata resulta bou di un otro minister. Semper e tabata un minister di su mes. Fetembi Watty Vos, Charo Kelly, nos a mira tur bai y bin, semper e tabata un ministerio riba su mes. En todo caso nunca e tabata un parti di minister president. Awo Evelyn a kohe, el a pone bou dje zogenaamd paso e e ministerio ta hot, en ta konfia Otmar kuné, en ta konfia Marisol kuné, e me a kohe. Un ta p'esei mi rumannan, ta paso el a mira einan tin negocio redondo. Anto e ora mi ta pone mango pia riba kabes di Jaime, mi ta bisa Jaime no saka niun tereno paso e ora e tereno ta bira hot, e ora e demanda ta subi, anto e ora e si nan bai na Cruz Wever en Ruiz, e ora nan ta yuda nan, duna asesoria. Anterior tereno ta sali. Ser chines ta e privilegio tambe, hasta chines. Bo ta comprende? Anterior e nan e ko ta draai no, e ko ta draai. Pero ta unico motibo cu mi tin cu bo ta bo ta gewoon pone man riba cabes di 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 e director di dip pa e haci y deshaci, niun tereno ta sali, e prijs cu Cruz Wave na Ruiz ta cobra ta bira mas. Anterior no e no bay dilanti, kimen politicamente mep sa cu. Na Dimas nan no ta bon pará, paso e stranhero ta rabiá, permiso no ta sali na Dimas tampoko. Fe ora ku a disidí ku tur permiso mester bai seka Glembert pa e duna oké pa permiso, e ora a bin un stankamentu. Na dep ta igual, permiso e tereno no ta sali paso. Minister a bisa, Ami ki tin nada di haber. E director di, Ami tampoco, mi tampoco ta bay sera. Bakomo te hende bieu ta bisa, Cashu! Ami no! Ke mende ori niun ni ningun, solamente bo mester bay na un bufete di abogado, anto ori e director ta spanta, ta para den houding, e ta e ta regla tur ko pa Ruiz. Ata bo awor, laga Ruiz bay yuda bo awor, ruman. Awor ki nan a usa bo i awor ki nan a sacrifica bo. Pero laga nos ban mira te kon leu e koki ta bai, pasobra bo ta sinti e rosea di kampaña. Pero pa bai kampaña nos tin ku lòs tereno si no nos ta e sponsor. Nos tin ku lòs permiso si nos ta e votadó. Awel e ora tin direktornan mester bai kas. Esei ta lokual ku nos ta ripará ku ta sosodiendo i tin bia mi ta bisa direktornan tambe, Ruman, Mihó bai kas nan, pasobra bo ke ta parti di e show aki. En todo kaso, gobièrnu a manda bisa, bo bisa A, bo tin ku bisa B. Segun gobièrnu. Manda bisa, Wendy tabata ocho aña koordinador di Marisol den mep i tabata disidí ken ta e tereno òf nò e tempu ayá. Anto su kasá ta na dip. Ke bai anochi na kas, riba kusinchi un regla. O riba kama. Riba kama. Speed ta haña, Patrick no. Oké dushi. Riba riba kusin, den kusinchi. Desde ku Ministerio Públiko a para investigashonnan penal den e departamento dos siman pasá, e investigashonnan interno i atministrativo ku a inisiá den pasado por a kontinuá. A suspendé un empleado di dep dos siman pasá i awor e direktor. Asina e komunikado emití pa gobièrnu. Manda dor di dip, pero ku dip mes no ta na altura di nada, esei ta bisa. Mientrastanto direktor di dip lo asumi e direktor interino di dip lo asumi e liderazgo diario di e departamento i lo wòrdu asistí pa un klankbordgroep di algun otro hefe di departamento den kual lo konsentrá riba reorganisashon di departamento i eliminá e atrasonan. Ta pa nan hinka Robert Maduro no ruman, boso ta komprondé anto? Ta p'esei ora nos a bai puntra DRH Ken ta e klankbordgroep? DRH no sa di nada. Ora nos a bai puntra den dip mes, ey, ta ken ta e klankbordgroep ku ta bai ku ta bai manda un management team? Niun hende no sa. Pero segun mep, segun minister presidente, segun bureau minister president tin un klankbordgroep pero yama e mes pa puntr'é. Awel, nos si no di yama bo señora no sa kaba. Ken ta den e klankbordgroep? Probablemente, no laga nos laga nos imaginá Hendrik Cruz. Anthony Ruiz, Abelin Thijssen ken mas? Tin un Reinke Meijer. Ken nos pa koy full e kantoor di Cruz, Wever en Ruiz, esei no ta e klankbordgroep. Pasobra e den tur kos ta posibel. E den nan hotelnan ta haña permiso ku nan mester i hasta esunnan ku nan no mester pa pa kual korte ta para nan. I esei ta un otro kos ku mi kier a touch un rato, ya ku nos ta papiando di echamentonan di baina den e gobièrnu aki. Mi ke bisa bo un notisia ku nos a presentá den fin di siman kaba ora ku korte a a tuma un desishon den e kaso di di e hotèl ku yama Secrets Baby Beach Aruba. Mi mi ke ta even duidelijk ku nos no tin problema ku e kompania. Kompania ta na novèmber 2019 AM Resorts, un kompania di Apple Leisure Group, ALG, a anunsiá un akuerdo nobo pa konstrukshon di seishent kamber pa e proyekto Secrets Beach Aruba, situá na Baby Beach na San Nicolas, komo parti di kadena Secrets Resort and Spa. E grupo tras di e proyekto ta Grupo Mariton, establesí na Aruba via di e kompania Three Rivers Real Estate VBA. E intenshon tabata pa traha seishent kamber promé, evaluá e proyekto i despues ampli'é ku treshent kamber mas, ke men nuebeshent kamber. Ta e hotel di mas grandi na Aruba. Ora anunsiá e proyekto na 2019, a bisa ku lo kab'é na final di 2021. E proyekto kompleto ta kosta alrededor di 200 miyon dòler merikano, pero pandemia i despues bataynan legal den korte hasi ku te awe na 2023 ainda falta basta pa e finalisá e hotèl gigantesko aki. Hotèl di na final e ta bira 900 kamer. Awor, kiko ta e problema? Esaki ta e situashon di e hotèl. E hotèl kuminsá traha, bouwvergunning, problema, bisiña ta kontra. Aparentemente ta dies bisiña di cual un di nan ta e abogado Maritza Boyce. E ta abogado y e mete un belanghebbende, aparentemente e mete bibi banda, e tambe ta un co-firmante di e e e demanda cu tin contra gobierno. A cuminsa diferente caso, hopi caso riba diferente asunto, pero un di nan ta pa declara e bouwvergunning como nulo, pa elimine pasobra e bouwvergunning ta mal traha of robes of tin eror riba dje di parti sea ta DOW of dip. En todo caso esun cu ta duna bouwvergunning. Pasobra cu e gobierno ki mi no sa mas. Tin bia mi ta kere cu ta Anthony Ruiz mi ta traha bouwvergunning. Bien por ta pasobra el a trahe robes. Anto e bisiña a bay ki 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 cu nan haña. Cu na final a haña un uitspraak di huez. Gobièrnu no a keda kontentu ku e uitspraak òf e bisiña no a keda kontentu, nan a bai den hoger beroep. Ante hues a bisa miéntras ku nos ta atendiendo e kaso ei den hoger beroep òf den bodemprocedure, e konstrukshon mester para. Esei ta na febrüari 2023. Last time I checked, nos ta ocho di mei 2023, ke men mart, aprel, mei. Nos ta tres luna despues ku a par'é na febrüari. Awoki na mei, bisiñanan riba ku konstrukshon ta den biento en popa. Nan a bai un kaso di lar pa pidi hues para e konstrukshon ku tumando lugar na San Nicolas. Ora hues a bai ripará, e di, No, pero wara, e koki na febrüari ma par'é kaba, e no ta going on. E bisiña a bisa, Sí, meneer de rechter, nan a sigui konstruí, pasobra nos ta biba einan tur dia, nos ta mira trùk ta bin, trùk ta bai, kos ta bai haltu, zonido, tur kos ta normal. I nan no a para. E ora e hues a bira wak abogado, abogado di, No, no, tin un kikboshon, no, no sa para e trabou. E ora e hues a bisa, Mi no por dikta pa para un trabou ku ya mi a para kaba. Ke men e ora el a deklará e bisiñanan niet ontvankelijk, no atmisibel, pasobra bo no por para e dos bia. Esei ta de uitspraak. Pero lokual ke resaltá ta ku e kompania ku e hotèl no ta respetá e desishon di hues, e no ta e sentensia, e vònis, nada. El a dal bai tòg. Anto bo ta bisa manera, oh, ma ta ku e kompania aki ta bin Aruba, zogenaamd invertí doshen miyon, pero dikon nan ta bai hasi kos asina? Normalmente e invershonistanan stranhero tin hopi rèspèt, pasobra ora bon bo ta den pais aheno, no, bo ta na kas. Nos a bai hasi nos huiswerk. Nos a bai hasi nos huiswerk pa nos check ta ken e kompania ta. Anterior di speed mi a bai check nan adres. Ta kiko ta adres di e Three Rivers aki pa mi pa mi bai papia ku nan, pa mi puntra nan ruman. Kai di korte. Luga ta John G. Emanstraat. Last time ku mi a check no tin un hotel den John G. Emanstraat ban di korte. Tin un ta habiendo si pero net un kai despues. Lugar. Hotel Central, pronto. Ora mi a bai wak nan adres, dus e kompania su adres ta na Cruz, Wever en Ruiz. Mi di Hesus. Si we are. Si we are, manera Lati Lati Wever a yama nan. Anto mi bai wak e koi, mi di no, pero ta dikon e abogado lo a duna nan un konseho robes. Nan a bai na abogado robes pasobra nan kier ta political correct. Bo ta comprende? Pasobra mep ta na mando, awel e ora i laga mi busca abogado Hendrik Croes, Croes Wever en Ruiz, cu ta famia di minister president, famia di e minister cu ta duna tereno. Anto si mi bai na e bufete ei, na ingles nan ta bisa mi ta politically correct. Bo ta comprende? Si mi ta bai na un bufete cu tin geverf berde of avp, si mi ta bai hañ'é. Ma bai na su di mep, no, pasobra su di mep ta bai fix ko. So e nan mes, e yu mes ta prome minister, e ta encarga cu tereno. E mes ta tereno. Ke men e ori nan a bai einan pa kere cu nan ta bai regla e ko, e ko no bai bon. Pero ori mi a pensa, Speed, por ta e director a faya. E director no a respeta e leynan di Aruba, etcetera. Dus ori Speed, mi a bai koba na Kamer van Koophandel pa mi check Ta ken ta director di Three Rivers cu ta e hotel di Seekers di Baby Beach? Anto bo sa tin ora mi ta bisa bosnan oyente e tin hende ta kier ta chance nos ta haci kere bon speed cuminsa hopi cos pero nos no sa tur cos y pa straño ke bo mustra shownan tin cos ainda ta asombra mi di e gobierno aki pasobra mi no por imagina cu bo por ta asina golos cu bo ta bira onbeschoft bo ta bira hambra Bo ta bira onbeschoft. Mi tin un amigo ta bisa bo ta bira zonder enige vorm van berouwdheid. Zonder berouw. Dal bai. Anterior mi a bin ripará Speed ku na Kamara di Komersio e direktor di Three Rivers Real Estate ta nada mas i nada menos ku Arulex Trust di Anthony Ruiz. Awor splika mi pa mi komprendé pasobra mi no ta komprendé mas. Un rato Anthony Ruiz ta bisa su pechi di director di e compania, e ta kita su pechi. Awor e ta bisa nan, e ta bisa e pechi director, e bisa nan, ey no, no wòrdu gobierno. Anos ta gobierno, tal bai, sigui construi. Ora bin problema ku bisiña, e ta kita pechi di director, awor e ta bisa pechi di abogado, ey no, nos ta bai guera. Pasobra hopi ta cobra como abogado. Ban guera, ban kiko, ban hasi torno, ban hasi bolbe, oke, ban ban dal bai. Anto e ora ban, nos ta bai bira, nos ta bai, nos ta bai pusha. I si e ko pega, e ora ta kita su pechi abogado, e ta bisti su pechi di konsehero, pasobra mas di un okashon e ta konsehá minister president den vários asuntu E ta yega riba papel, no? E ta introdusí su Amigo, bon, amigo, aki, aki papi. No hay micrófono. E ta yega, hay micrófono pa mi. Ya. E ta yega introdusí su mes komo konsehero di prome minister, no? Kòrda bon, Speed, bo debe kont'é bon. Tin mas abogado sintá einan. E ta yega na un mesa. Ku ta representando gobièrnu. E ta yega na mesa kaminda Arlene Schipper ta sintá komo abogado di Dangui Oduber. E ta yega na haña Andin Baker sintá komo abogado di Ròkòchòn. E ta kana drenta paden, nan ta puntr'é, pero bon dia meneer Ruiz, i abo ta abogado di ken? Anto ku su bachi, ku su dashi, bo sa, manera ta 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 artista e ta no. E ta bisa, ami ta representá het kabinet van minister, e ministerraad. Ke men e dos abogadonan aki ta muchu mandá, pero ta ami ta gai, ami ta representá e tuti di kapo di gobièrnu. Ami ta todopoderoso. Anto e ta sinka sinku, dies minüt asina den reunion. Despues ta lanta bai, mi abogadonan, mi mi koleganan ta fit mi pa mi tuma un desishon final. Ke men ta e ta manda nan ta. Nan ta e pa skucha. Asina e ta presentá su mes pa gobièrnu. Ke men e ora mi ke splika mi amigonan di Secrets Hotel. Bosnan a bin Aruba i bosnan ke ta political correct. Awel guess what? You guys are politically incorrect. I dor di boso ku e abogado ei, ku ta un di abogadonan, dos di nan, Hendrik i Anthony a haña reprimand, beresping òf nan haña un kondena di Raad van Advocatuur pasobra nan a echa baina. Abogadonan íntegro no ta haña ni deprimand ni reprimand, sorry, ni kondena nada. Ora bo haña tipo di koni di Raad van Advocatuur ta pasobra hues i dekano ta ripará ku bo no ta íntegro. Ke men secrets. Bosnan a bai na un bufete di abogado ku a primintí bosnan ku nan ta fix tur ko pa boso, pero nan a lubidá di bisa bosnan ku nan ta fix ko dimas. I awor boso a haña boso den guera ku San Nicolas, den guera ku pueblo, den guera ku organisashonnan ambiental i den guera polítiko paso si e gobièrnu ki kambia mi ruman ku e bufete di abogado ei boso no ta bai keda kla nunka mas tampoko. Doshen miyon dòler tin e wekinan. Ano, ami ta kere den e proyecto si. Tur hende ta kere ku San Nicolas merece un chens. Pero esei no ke men ku bo ta traha un hotel na San Nicolas sin bouwvergunning si. Disculpa mi ku bo placa, disculpa mi ku bo doce miyon dollar y disculpa mi ku bo bufete di abogado. E no ta bai. Bo mester respeta e pais ki si. Pasobra si bo traha un edificio, un hotel na Eagle Beach, na Palm Beach of na Baby Beach, San Nicolas, bo mester un bouwvergunning. E DOA no por naba un bouwvergunning robes of ku no ta kuadra of ku konen ku no ta bèrdat. Pasobra ta hues a toets un ta nos. Ta hues a para e trabounan di konstrukshon. Anto Anthony Ruiz, sea komo direktor of komo abogado, a dal bai ku e kos tòg. Ke men, atrobe bo ta na un rant pa bolbe haña un kondena di Raad voor van Advocatuur pasobra Respetá bo no ta sentensia. respetá sentensia. Ke men, wela si si bo tabata abogado so ainda bo por a medio skapa. Pero bo ta abogado y director di e compania di di Secrets. Anto bo ta fout bezig dos bia mi ruman. Pero paso pakiko nan ta pasa speed? Paso nan ta golos. Nan no ke un pida dje bolo. Nan ke e bolo, e mesa y e stoel. E fiesta. Hera nan ta bai ke blas. Nan ta bai ke blas. Nan ta tira e blas riba e bolo come. Paso Anthony Ruiz tin kita golos, hambrá pa plaka tanten ku mep ta na mando. Awel, e ora bo sende bos den e bainan aki no. E ora tur bo proyektonan a kuminsá pera a pega. Bo no ta ripará bo kaya ta hòt mi ruman. Bo kaya ta hòt paso pueblo kuminsá mira ku boso friends and family a kuminsá bai feman. Boso bira onbeschoft. Boso no tin nada, boso no tin berouwheid, nada. Dai bai! Boso ke koe pais ki hòrt'é riba boso lomba bai kuné boso kas. Anto tur hende para man krusá bati man. Dai bai! Bon chòmber, bo sa, gai Ruiski, lag'é, lag'é bai kuné. Gai studiá, abogado, lo studia na Hulanda. Bo mes ta president di AZV. Bo mes, den tur kos bo ta hinká, bo ta man'é suku. Sea den kòfi, te, djus, tur kaminda bo ta. Anto yori bo ta den problema ho, pasobra bo ta den un tendensia peligroso. Inversionista no ta respetá desishon di hues, pa kual awoki mundu di abogasia i di hustisia ta tin bista riba Three Rivers. Abo a hinka Mariton den un bad spot, abo, pasobra abo a duna nan konseho robes i abo tin e bisiñanan rabiá ku ful e proyekto. Manera Speed ta bisa kisas ta bon pa San Nicolas. Kisas nos mester un desaroyo pa riba, pero ke grupo ki ruman, mi no sa ken ta inversionista ei, pero ba kuminsá riba un pia kibrá. Anto ke pia kibrá aki i ke fundeshi mal trahá, bo hotel no ta bai haltu. Pasobra pueblo no ta bai aseptá e weganan aki ku bo sta hasi. Kaminda bo ta bin komo inversionista djafó i bo ta falta rèspèt na leinan i na hustisia i na korte i huesnan na Aruba. I ora huesnan ripará ku ta e kaminda ki bo ta kana. Anto kere mi, tur bo kasonan ta bai para tambe. Djis bo ta bai kuminsá dwangsom, bo ta kuminsá haña desishonnan pa para mas kos, etsetera. I e trahadónan ta hopi preokupá, nan yama nos kaba, pasobra nan ta kobra, pasobra nan ta kobra pa dia. Si boso para trabou, nan ta keda sin kobra pa via trobe di mal desishon di e direktor ku te me un bufete di abogado, di e me un papa, di e me un tata di minister president ku ta esun ku ta duna permiso. Ke men, bo ta komprende kon na Venezuela nos ta yama e kos ei negocio redondo. Saka e plaka fe e sako rechts, pas'é den e sako links, pero den e kaso aki di minister president nan ta kohe i keda den e sako patras pa e warda. Pasobra bèrdat, bèrdat, bèrdat e por bai mi korte pa bisa no, ami no ta doño di Cruz Wever en Ruiz. Pasobra ora bo bira minister of minister president, bo tin ku koy tur bo akshonnan hinka nan den un NV of den un stichting of bo ta pas'é riba nòmber di Speed of bo ta pas'é riba nòmber di Patrick te dia bo baha. Ku tempu ta parlamentario mes nan a prueba kon e tabata kobra taksistanan pa pa bringa kaso pa nan bisa kiko. Pero, manera Speed a bisa hopi bia, e plaka ei bo ta ward'é. Tur e dividend ku Cruz Wever en Ruiz ta traha awe riba lomba di gobièrnu ta bai den un pisina Pa ora Evelyn Wever baha komo minister president e por tira su kurpa den e pisina di plaka i pasobra di plaka ta drai manera aros na China. E ta na poder di un di un di un ministerio ku e ta fasilitá ofisina di su mes Famia. Famia di dje tambe pasobra e ta e ta e heredera. E yu heredera. E ta heredera di e koi. Anto e ta fasilitá nan tur kos. Pues nan nan ta anunsiá esaki ta aña di invershon. Sí, ta e I rèkòrt. djei nan ta post ariba e Facebook page di e bufete ku si bo ke invertí, bo ke pa sigur, bin serka nos bufete, tur kos ta kana nèchi. Nan hasta bai Asina ku ta riba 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 social media, Speed, riba Google, si bo pone Aruba Investment of Chamber of Commerce Aruba, e promé kos ku ta sali ta Cruz Wever na Ruiz. Asina hambranan ta ruman paso ki ta pasa un inversionista bin djafó e tende e ta bai puntra no ey ta ke gobierno ki na manda no hende mep ken ta mep Evelyn Wever ke anto ken ta abogado ku nos por traha kuné no klaro ku su tata paso e ora e kos ta bai vavap e kos ta bai den sinku spit mira aki e bouwvergunning ta sali prome ku bo pidié awel ata e problemanan ku bo haña awor awel bai deal ku e problemanan aki awor anto wak ken por yuda bo paso e hotelnan ku ta mara na Cruz Wever en Ruiz. Kosnan ta drei manera un trein. Esun ku bai ku hasi eror di bai na un otro bufet di abogado, tur kos ta tranka. Dep tin problema, DOW tin problema, tur kos tin problema. Economische zaken, hotelvergunning ta pega, polis no ta saka kiko, brandweer no ta saka advis, DWZ, DVG, anyway, bo sa for e lista pa bo haña permiso, tur kos ta pega. Straño, no? Awel, ata e strañesa aki, awor bo ta mira unda e kotá i bo ta mira e wega di pèchi ku tin kombiná pa poder, pa plaka. Anto banda di dje bo tin e stoelendans tambe, pasobra awor ki e direktornan ku no ta koperá, awor ki e ambiente di kampaña ta kuminsá zona mas, awor nos tin ku pone sinku stul, pone seis direktor baila, pone muzik, anto ora DJ Vibes primi pauze, Esun ku ta pará ta keda pará i esun ku ta sintá ta keda sintá. Awel den e kaso aki den wikènt ta tin un fiesta i DJ Vibes a pone Pimi Pauze riba e kantika di Elvis Crespo i pobrecito Jaime Cruz a keda man den laira i el a keda sin su stul i nan a mand'é kas. Sin sia. Sin sia. Siman siman promé ta ta Katy Ruiz Paskel, awoki ta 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 Jaime Cruz y mane mi ta ripara ki ta tur weekend nan ta kita un director ke men e e otro directornan wak kaya pa wak no laga wi weekend yega pasobra der hat ta bai den overtime mesora. Nan a kompara e koki manera un wega di beisbòl kaminda nan meun famia ta hunga, nan meun famia ta coach, nan meun famia ta umpire. Ke men wega di beisbòl. Ke nan tur ta nan ku nan. Ke men bo ta perde wega nunka. Pero boso kiko ta pret den e Pasobra nan koki? dar bo un dead ball nan ta bisa bo ta home run. Pero boso kiko ta pret den e koki no? Anke ni nada pret den un koki korupshon no. Pero ku mep bo tin ku go with the flow. Bo sa kiko ta pret den e koki? Tur e storianan aki di korupshon di nos me, nos me, nos me, nos me, tur kaminda semper ta kaba na malu. Niun pais, ni na, mi ke menshoná pais pero abo sa ken mi ke men. Niun pais ku ta tin e fiesta di korupshon aki di politikonan, di mama, tata, famia, ruman, primo, gai, kasá, Ken lanta un stichting futura hinka tur mi sobrino, yu, yerna tur ata awor yerna bai ke primo el a bai ke primo awor Esun na kabes di futura awor e direktor di futura a bai ke yu e yerna ha bo ta komprende Paga fiesta pa yu homber pe kasa awor el a bai ke primo ata e primo. a bai kuné. Pero bo p'esei mi ke splika bo, mi ruman, e weganan aki semper ta kaba na malo. Muchanan ta hot, hon. Muchanan ta hot, bo mes sa e primo di no, wel, si e por mi tambe por, ate primo bula den. Primo na trabou, ta maneha e departamento, el a bai kuné afó te. Anto futuro ta kai bou ken? Evelyn Wever Croes. Bo mester traha un kopa na bai ku e ko di bo yu. Pero bosnan bai traha un kopa famia toch? Dia bo a traha e kos i pa bo hinka bo yu, bo yerna, bo ken, bo sobrino, bo primo. Bo nunca un spera ku e koki ta bai kaba mahos na Seru Blanco. Pero ta p'esei mi ta bisa, tur e fiestanan aki ta kaba na mal. Ora bo sta ku e Three Rivers pone bou Cruz Wever en Ruiz, bo sa pensa riba e plaka. Bo sun pensa riba e problemanan aki ku ta bin mañan. Tur bo plaki bruid. I mañan OM ta supos di kai den e koki tambe. Pasobra normalmente un bon procurador general lo bisa, ey wara, wara, wara. Loke Patrick ku Speed ta señalá e tin algu di bèrdat si. Kon un minister ku ta duna tereno ta bai na un bufete di abogado ku ta sumé un tata, awor su primo tambe bira partner, anto e ta yu, anto e kono ta bai mal lihé. No, no, laga mi wak koki bon. Normalmente, pero awor un PG. Zelfverrijking. E PG ki no ta mir'é, awor klaro, bai ta bai, awor mi a wak den título la Clay ta bisa, Oh, ma niun hende no ke bira PG na Aruba, pasobra e ambiente ta hostil. Ma klaro mi ruman, boso no ta traha na OM. Boso a traha ku un bril gel, anto tur hende ta mira, pasobra awor ki boso mes ta mira ki ta pasando den dep i boso no ta mir'é. Pueblo ta mir'é, awor asta Evelyn Wever a manda e direktor kas, pasobra e mes ta mira ku e direktor ta faya. Ora Rocochon a bebe kofi, a bai hiba un ko. Despues boso, despues di dos siman e ta seka boso trobe, pasobra ainda boso no bisa nada, boso no hasi nada. Despues di e mes ta den parlamento pone mas plaka pa boso buska hende pa bin sera hende di avp. Boso mes a bai den wega. Awor boso ta haña wega leuk ma awor bo ke bai Hulanda. No, bo mester a drenta e wega i me. Komo prokuror general bo ta keda leu di politika. Pero bo a bai hunga ku e politikonan, bebe kòfi ku nan, bo a basha suku èkstra pa rokochòn hasi e zut. I sentensia yu ku boso bon. Ata awor bo tin problema links en rechts. Pero en todo kaso, meneer Bouter, nos no tin duele di bo pasobra esaki ta un boto ku bo mes a bula den Imaginá i bo el a mata bruto. Dia ku bo kolega a bai òf un di bo fiskalnan a bai, nan hasa fiesta nan hasi p'e ku nan a regal'é shirt di avestruz ku nan a fiesta na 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 Tierra del Sol ku ye gran fiesta Ki grandi. mishi un fiskal ta bai chèrchi di un zak ku ta gand. Anto e zak ku bo kabi pèrdè bo tambe pasobra bo no haña nada den e zak na drechi. Pero e tempu komo PG bo sa permití e fiesta e òfisir E ta bai. hoofdverdachte a haya vrijspraak pa kas tur kos. Anto bo sta pone flanèl di avestruz. Ta sa ta OM a pag'é òf ta fe bo me un sako. Ta p'esei awor ku bo ta bisa ku e ambiente ta hostil, bo no mester mira pafó, meneer de procureur generaal. Je moet nu in goed in de spiegel kijken. Para den spiel wak bo mes. Pasobra ora bo mester a para pa hustisia, bo a kijk no door de vingers, bo a kijk door de hand. Pasobra ta asina man, asina grandi bo man ta ta. Awel awor no yora, pasobra awor e koning ki ta pasando y e ta pasa under your watch como procureur general. Pero nos lo sigui di cerca pasobra e caya ta hot den dia aki, mira aki ta trae otro noticia ta sali, hende ta spanta, nan di cu mi, oh bo sta la ta cayente awe, mi ta cayente ruman, kibo ke mi haci, ta tur weekend nan ta kita un director for trabou y ta nos tin cu publike pasobra gobierno y e medianan di gobierno no ta haci'e pasobra nan ta perde propaganda, anos no, nos no tin, ke nos tin nada di perde, nos ta gewoon Pa bisa awe kon manera ke ta. No manera nan mand'é e press release. Nos ta nabe kon luho i detaye pa bo komprondé e news behind the news. Pero mientras tanto Aruba, corda cu awor adultonan mayor por yama un, dos, cinco. Si bo mester un hende pa papia cune, bo ke sa ki actividad tin pa nos adultonan mayor, un binticinco ta e number di telefon cu bo tin cu yama. Si mart! Ey, tene aki regalo pa mama, nos tine pa bo na Simart y tambe Crown tambe tin regalo. Con por laga? Crown tambe tin regalo, Crown tin regalo, anto p'esey mes busca di bo, busca bo regalo pa mama aya na Crown. Cumpra awo, paga na juli, busca mama su regalo na Crown. Tambe mi keda acorda bo ariba Aru Parking, awo tin un servicio y bo mira tur e parking lotnan ta habri, esey ta p'esnan cu ta paga. Por yega fácil na e negoshi ku nan ta bai kumpra. E ta bashí pasobra hopi hende e tempu ya tur hende ku ta traha den kaya ta yega di lugá. Awor no, awor ki tin lugá pa klientenan por yega. Bo a komprendé? Asina e ta bai. I ata nos ata nos tene pa bo aki. Kumpra regalo pa bo kerida mama awor i kuminsá paga te na yüli ku Crown! Kumpra regalo pa bo kerida mama awor i kuminsá paga te na yüli ku Crown! E dianan di dal bocht pa bocht pa bocht pa haya lugar di parkeer den Caya Grandi a pasa. Desde dos di mei, Aruparking t'ey bek. Pa solamente dos florin bo por parkeer cerca, facil y sigur di bo destinacion den Caya Grandi. Y e miho parti ta, tur vak gel a bira blanco, dus bo mag di parkeer unda cu ta. Pa mas informacion, sigui nos riba social media di Aruparking. Aruparking, cerca, facil y sigur. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Shona nos ta kontinuá, nos tin mas informe pasobra nos tin hopi notisia mas kayente, pero naturalmente nos klientenan tambe nos tin ku pasa nan, pasobra si nos no pasa nan, nan nos no por ta aki se kabó. Bo komprendé? I p'esei mi kere akorda bo ku Wingtun Home Center tin su Happy Mother's Day! Sí, sí, un regalo ideal pa Dia di Mama i hopi mas na e segundo piso di Wingtun Home Center. Sí, Wingtun Home Center tine pa bo. Asina ta, pasa buska mama su regalo na Wingtun. Mama lo keda kontento. Su stul di zoya nechi p'e warda bo yega kas. Tur eseinan ta konan bunita ku lo bo haya na Wingtun. Pasa bishit'é, bishitá Wingtun un rato. Òf bo sa kiko? Bai ku mama Wingtun, anto bai hasi bo kompras trankil aya na Wingtun. Bai ku mama. Esei ta Wingtun Home Center. Tambe mi kier akorda bo ariba Cool Squad. Cool Squad ku ta warda riba bo na San Nicolas. Nan tin bo airco. Awor ki bo no mester bin te playa pa kumpra airco. Si bo ta pariba di brug, bo por yama nan meta hib'é pa bo. Esei ta un. Nan tin piesa pa bende bo. Cool Squad ta keda na Weg Cerro Preto number nuebe. Sí, nèt despues dje rotonde, einan bo ta haya Cool Squad ta warda riba bo. Yama nan libremente na 583 6367 pa mas informashon. Candle oil, e azeta, boter, kòrá, tapa preto. Bo ta haye den tur supermerkado. E mihó azeta, esei ta candle oil. Tambe Les Capuchinas ta warda riba bo. Ta keda pa bou di Wintun. Nan ta habri for di mainta ku un bon kòfi pa bo, un dushi desayuno, un menu nobo nobo tambe ku nan a traha. Nan ta adaptá nan menu regularmente. P'esei mi ker bisa bo pasa na Les Capuchinas ku ta warda ariba bo. For di mainta trempan bo saboreá bo Koffie, habri tur dia. Bekwin Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Weganan di number di catochi cu dos, tres y cuater cifra cu premionan bon paga. Bekwil Lottery. Ecotec tin bo baki sushi pa bo, pa bo cas y pa bo negoshi. Yama nos awe haci uso di e servicio di Ecotec. Taco Bell. Ta habrí pa e pueblo. Na Santa Cruz, nobo nobo renobá. Cushina, dining room, tur cos. Yega cerca nos na Taco Bell, pasobra nos ta den ambiente di taco, quesadilla, fiesta fry supreme, tur cos. Esaki ta e siman, Taco Bell ta warda bo. All tu car ta ei pa bo, anto nan ta bende bo autonan di coriente. Bo no mester gasta gasolin mas, awor ta coriente. Bo ta spaar hopi, bo no mester cambia zet di auto, nada di service nan, pasobra e ta pusha riba coriente. Ke men haci uso di e servicio di all to car. Busca bo auto, bo taira y tambe no solamente bo taira, tambe bo bateria di auto. Primito pest control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó. Abo tin molester di insecto, awel e ora ei mi ker acorda bo cu Primito ta ei pa bo. Bo tin yama nan na 588 4000 y nan tin un kiosco tambe pariba di Subway na Chico Dakota y bo ta facil pa bo haye y nan ta bende bo tambe loke bo mester of bo ta papia cu nan, splica nan kico ta bo problema, nan ta bisa bo esaki ta loke bo mester. Wine and Dine su restaurantnan ta den un ambiente di dia di mama. Sigur no? Nan ta den un ambiente. Surfside Beach Bar, ya djadumingo kaba dia di mama, e mama tambe por bin saboreá su desayuno i pasa ratu dushi ku un brunch. Meskos na Café de Plaza, meskos tambe. Bo por hiba mama kome anochi na na Ke Pasa i pa bou ya Mumba. Mumba tambe tin brunch. Hiba mama na Mumba. Ban di lamá, meimei di turistanan, Mother's Day. Ha? Papia na ingles. Nan bisa bo Happy Mother's Day. Pa bo ya na Mumba, meimei di turistanan. Bai saboriá, bo ta haya tambe salt and pepper. E ambiente dushi, e kuminda dushi. Ku restaurantnan di wine and dine. Café de Plaza tambe ta warda bo, tende? Bo ke trata bo djentenan, bo ke lusi, bo ke un smile nechi? Awel bai serka Ernesto Bermudez. Nan tin un super oferta pa diseñá bo sonrisa, design bo smile. Esei ta ku Dental Solutions. Yama Ernesto Bermudez, tuma kontakto ku nan libremente pa asina si bo ke pone un korona, un implante, ranka un djente, hasi un limpiesa, tur esei ta parti di e servisio di Dental Solution. Bo sa ku bo por selebrá Dia di Mama ku Gri i Airtec, no? Nan ta bai tin un dia di lokura di airco. Djasabra diestres di mei, un dia promé ku Dia di Mama. Mama Dia di Mama ta djadumingu. Anto dia diestres di mei, mi kier a bisa bo ku nan tin airconan ku ta bai na 799 florin. Airconan ku ta gasta poko koriente, airco 12.000 BTU, atei manera bo ta wak e, anto bai buska di bo dia 13 di mei, anto mi ta bisa bo na unda bo ta haye, e ta Airtec na Curiestraat 2, di djaluna pa djabierna, djasabra di ocho or pa diesdos or, Anto bo por yama 13 i mei, nan ta habrí di ocho or pa diesdos or, nan ta deliver ku e sale aki. Airtec ta super orguyoso di representá Gree, e number one brand di airco na mundu. Ok, bo por agregá tambe un voltage protector i upgrade bo garantia i protehá bo airco nobo di koriente instabil ku tin na Aruba. Kimen tur hende rekonosé ku na Aruba e koriente ta instabil. Esei ta ku Airtec tin su airco y un ganga pa regalo pa dia di mama. Si mama ta den calor su airco ta daña ruman a te ganga aki. Esaki ta regalo pa mama. Apex ta warda bo. Apex ta ei pa bo. Apex tin e cement mas fresco empaketá na Aruba pa bo hasi bo trabounan di construccion. Nan ta bende bo santo pa basha santo pa pleister, blok y pavers. Bai na Apex na Barcadera. E-post tin servisionan korporativo. Si bo tin un kompania, bo mester servisio di bode, ku entrega inmediato, etc. Proof of delivery, tur esei ta parti di servisio ku nan por duna bo na e servisio korporativo. 592 08 04 ta e number di telefon. Island Finance ta ei pa bo, nan tin Loke ta un loan pa asina bo por hasi bo soño bira realidat, kumpra bo ekiponan nobo, hasi bijbouw, etcetera, etcetera. Bai na Island Finance y hasi bo kos. Manera semper, nan tin mas ku cuarenta aña ta sirbi e pueblo di Aruba. Em, tambe shownan, no lubida ariba E Gloria, pasobra Gloria ta kaminda ku bo por pasa ratonan dushi ku famia, ku amigo, fo'i mainta kaba bo por yega, Starbucks ta warda bo, nan tin un servisio te pafor nan ta hiba bo bo kòfi pa bo, esei ta na, bo tin movies, bo por wak pelikula, saborea bo popcorn, saborea bo nacho cheese, nacho with cheese, tur esei. Esei ta na The Movies. Tambe bo tin PF Chang, bo tin Sizzle, PF Chang ta masha dushi me. Bo tin Olive Garden tambe ku ta warda bo. I tin hopi kos mas ku bo por hasi. Muchanan por hunga na Stay and Play, bo por kumpra na Pizza Pizza, bo por kumpra tambe Ice cream, let us eat, kumindanan saludabel, tur nan tin pa bo aya na Gloria. Pasa rato dushi, fe mainta trempan te ku anochi na Gloria. Un seis sinku ta e number di forenses, si bo ta envolvi den un aksidente, no duda yama un seis sinku. Pasobra na momento ku nan yega nan ta dokumenta tur kos. I ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. Danki na un seis sinku. Smart Systems Security tin alarma i kamera di seguridat Pa bo kas i pa bo negoshi, 588 4259 ta e number di telefon di Smart System Security. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema ku bo dak, e ta lèk awa, òf e ta bati paso bientu ta supla duru, temporada di orkan ta bai drenta, awel e ora mi ta konsehá bo yama awo. Drecha bo dak, awo ta e momento, 7 41 48 10. Atco Heavy Equipment tin ekipo pa lasta bo container di un lugar pa otro, of ekipo bisa pa rosa tereno, basha edificio abou, etc. Etc. P'esei, Tuma kontakto ku Atco Heavy Equipment, laga nan handle tur loke tin di haber ku heavy equipment pa bo. Kuida bo lomba, sinta ratonan largo i traha trankil. Esei ta ku Sit on This di Office Systems Aruba, Frankrijkstraat, einan ta situá. Tur loke tin di haber ku ofisina, e stul di Sit on This ta warda bo. Desk, material pa administratie, tur kos pa ofisina, nos tine pa bo, pa skol tambe. Bo ta haya kosnan di bon bon kalidat, servisio amabel i ta Frankrijkstraat e ta keda Office Systems Aruba. CarQuest ta bende bo loke bo mester Pa service bo auto, tapijt pa auto, tapi wiel, bombillo, oil filter, air filter, fuel filter, azeta y si bo tin un coy core y bo no paya pieza p'e na Aruba, bo ta bay na CarQuest, nan ta order e pieza pa bo sin problema. Fast Ticket den Branch ta caminda pa bo cubra bo ticket pa bo bay biaha. Bo debe cumpra ticket pa bo bay biaha no. Si mi ta biaha pero no worry mi ta bay perde dianan pasobra mi ta Hemelvaartsdag mi ta biaha. Anto Festa Kende Branch a bende mi e ticket ey. Mi a bay cerca Mayo, anto Mayo a yuda mi hunto cu su coleganan pa bende mi un ticket pa mi bay biaha. Y mi ta bisa bo no mi ta bay pasobra e ta secreto. Mi ta bay cu mi casa. Shht! Ya bo sa. Tambe Fest tin un avion cu ta hiba bo carga entre Aruba, Corsou cu Boneiru. Si, nan tin un avion cu ta hiba bo documento y bo carga entre Aruba, Corsou cu Boneiru. Shownan Blossoms ta habri di seis or. Nan tin dushi cuminda. Nan tin un mesa tambe, mas cu un mesa caminda e koki ta pari nan bo dilanti, e ta cushina bo dilanti. Anto e ambiente ta bon. Bo tambe por ta parti di e cushinamento. Esei ta na Blossoms. Dushi lugar. Hende hasi aña, yu hasi aña, hiba nan bai come y forma parti di e cushinamento. Eco Gas tin bo boter di gas na tanki flip, bo ta pasa, bo ta haña un drive thru. Bo ta paka bo na bentana, bo ta si sigui, bo ta riba af e auto. Den bo airco bo ta keda sinta nechi nechi. Nan mes ta saka e bòter bashí di bo, pone un bòter yen, limpi, pa bo bai kuné. Kompleto. Esei ta eco gas. I si bo mester pa uso komersial, tambe nan tin servisio. Bo ta instalá un tanki, Nan ta bin yen'é segun e nesesidat. Yama nan pa e servisio aki na 592 7292. Esei ta e number di telefon. I pasa kampion buska bo piská, tende? Bo pikuda, piská korá na mochi, bo tin bo wan steak ku kabes pa sòpi, filet di tuna, siboyo pika temperá. Tur esei kampion tin pa bo. Pasa bishitá nan un rato, nan ta warda ariba bo. I mainta bo pastechi, bo kroket, bo hamburger, bo hamanek tambe ta ei pa bo. Paskel, bo sa ku. Minister Ursel Arends djabièrnè tabata kinan den studio. Djabièrnè? Djaweps. Djaweps. Ok, djaweps ta kinan. El a bisa nos ku el a gana un kaso di Saba. Ora ku el a bisa esei, nan a hera mata nos riba WhatsApp. Nan a kuminsá yama nos. E di Minister Ursel Arends a bisa el a gana kaso. Mi di, esei ta el a bisa, esei ta loke el a bisa. Nos mester sa, di dos dia pasá. Awor nan a bisa, ora nan a bin korigí nos noticiero. P'esei awe nos tin ku splika kiko a pasa. No ta tin sentensia. Hues no ta tin sentensia, no ta tin ganamentu di kaso. No ta tin sentensia. Pasobra Hues no a trata e kaso. E no ni trata e kaso. E no a no ta tin pleitamentu. Kontenido. No ta tin nada entre partidonan pa debatí den korte. El a hon bisa nan, e no a atendé e kaso, el a bisa nan esaki no ta e kaminda pa kané. Ba bin korte robes. Ba bin korte robes. Bo tin ku bai lar. Ke men, si nan a bai ku pleidoi. Niet ontvankelijk, no admisibel. No a ni tuma e kaso. Ke men, si bo tin ku bai, ke men, nan no, tur e pleidoi ku nan a bin kuné etsetera, hues no a ni wak e. Pero mañan e ta aki den, nos a bai papia kuné ora ei, pasobra e di e tin ku e papia ariba Saba, pasobra masha dia e no a papia riba dje. Pero mañan Minister Ursula Arends ta aki den pa bai splika ki ta pasando ku nos grandinan, pasobra tin un problema, tin un problema. Tin biaha bo ta sinti ku meskó tempu ya Rudy Lampe ku ta masha orguyoso ku el a gana ku el a gana kaso ku kontra Skoa ku kiko ku yen di ko. Anto El a bo lubida riba e orguyo ta konsekuensia. bo orguyo ta awe el a bai kas bo bo orguyo ta manera bo ta kontento pasobra bo a kòrta den plaka di wèrkster bo a manka bo a manka Skoa Skoa tin ku kobra schoolgeld mas halto. Bo a manka e pueblo, bo a manka e werksternan, anto bo ta contento, no? Bo sa bo gana caso. Mayor nu paga dobel wou di schoolgeld, pero abo ta contento, pasobra abo ta fo'i politica ta. By the way, awor, anto awor ku bo ta Andy Cruz ta bisa awe. Kiko el a bisa atrobe? Check. El a bisa un, el a bisa un kobe atrobe. Schoolgeld a subi no pa su via no. Hamas y nunca. Schoolgeld a subi pa via di e dies ultimo añanan di e gobernacion, di cual e me tin seis, anto e cuaternan di avp. Nan a, bon, mep a campaña cu nan ta elimina. Schoolgeld y aircogeld. Pero awor e tin otro storia. Awor aki ta kiko el a bisa atrobe? Den video bo tin un bai. Tene ki, tene ki, tene ki chubado ki a bisa. Andy Cruz. Otro aña escolar pariba di brug lo tin un skol menos. Oh. Hopi bon ruman, ba bin pa sera skol. Tremendo logro Andy Cruz. Andy Cruz, mes enseñansa. John Wesley College ta sera su porta a perde demasiado alumno, segun e minister. Anto schoolgeld lo bira impagabel si skol keda opera. Ok. A asina tin mas kos. Mas abou tin nan. Awor ki tempo ya, bo ta kòrda el a bisa ku ora ku e bira minister e muchanan ku ta para riba brug ta bai. No tin muchanan rotonde pa bende rifa, no no, tur kos ta bai. Awor awor e tin hustifikashon. Esaki ta e ta e ta e ta e minister enkargá ku Ministerio van Ezelzaken. Bo por tin un bista. Apesar ku tin miles di florin pa deporte tòg mucha lo keda bende rifa. Andy Cruz ta bisa esei. Deporte di BMX a haya iluminashon riba nan vèlt. Nan sigur lo bai lombra djente. Mucha bou djesun aña dificilmente por yega na subsidio. Tin mayor ta hiba nan yu participa den careda no sanciona pa federacion. Mas sen pa taekwondo y Little League Baseball. Toch tin club ta opta pa haci mas di locual ta cubri pa subsidio. Ah, esaki asina asina bo ta hustifiké. Como de? Nan ta gasta mas di loke E mayornan ta culpabel. Ta pensando ta bisa den politica speak your words nice and sweet in case you have to swallow them. Pero ruman, como politico leu leu bo ta swallow un palabra, pero Andy desde cu bo a sinta bo ta biba ta guli ruman, pasobra bo no haci nada, bo enseñansa bo no haci nada, pero esey pueblo no ta rabia cu bo, pasobra nos no a verwacht cu lo bo por haci algo tampoco. Bo ta un homber cu bo skibi bo nomber cu hoofdletter, ta con bo ta bay drecha enseñansa na Aruba? Cu ni papiamento bo bo papia. Ke men nos a komprondé e parti di enseñansa, pero anos personalmente verwagt ku bo ta bai hasi hopi mas pa deporte, pasobra ta un gai ku a bini deporte, ku ora bon bo tin un amplio eksperensia den loto kon bo a enrikesé bo famia ku deporte, kon e softball bond kon bo a enrikesé bo mes bia rònt mundu, nos a pensa ku at least deporte bo por manehá. Ato hasta e muchanan awor ku bo a bira minister ruman. Antes den weekend Leo Lou pa topa e muchanan na skina. Awor tur santo dia bo bo por yega un rotonde, bo por pasa riba e brug di Renaissance pasobra nan ta para ku kos ta pidi sèn. Ke men e kos bira pió. Un ta paso awor e muchanan ta bai no pasobra hende ku sa no ta komprondé bosnan a bai kita plaka di loto. Komprendé? Boso kita 1.5 miyon, di e kuater miyon, 4.5 ku AVB bai laga atras, boso nan kita 1.5 miyon. Boso dikon? Di e debe ku abo, Andy Cruz, ku bo ruman a bai hasi pa traha vèlt nobo ku te awe bo bai San Nicolas banda di Pos Chikito bo ta wak dos vèlt para einan. Na Santa Cruz boso a traha vèlt ku nan no ta usa. Pero mester paga bek. Esnan ku no konosé Andy, esaki ta Andy. Esaki ta e ruman. Si bo sa lubid'é, esaki ta e guy, brother. Esaki ta e guy. Ta e minister ku ta biba na Bui. Pero e no ke bo mustra di dje den Bui. Pero ora bo mustra di otro si ta leuk. Ta p'esei, e kos ta drai ruman. E kos aki ta drai. Bo sta hari e tempu ei, wak bo woi. Awoki bon por bai un stap dilanti i bo ta bezig. Nos ta bisa un mensahe na e hendenan ku ta bezig drechando stadion na Dakota. Ku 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 turf, ku yen compra Turf, di turf ke koni? Nos ta skuchando hopi indianan verhalen atrobe mi rumannan wak boso kaya. Hendenan yega na minister, Si instruí e pa minister. papel kosta dies sèn mi ruman, kobra bo dies sèn. No bai No kobra bai binti papia, sèn. no bai papia ta e bandanan bisa nan, ey, shh, Pone kobra, binti, enton pone pasa binti pasa sèn. dies ya banda pa mi paso bosnan ta bai será. Tin ka para boso kaba, bisa nan tene ki nos a representá kompania i esaki ta e preis rònt mundu. Nos no por hunga ku preis. Nada ku ni pasa via Kòrsou ke koni pa bon entendedó komprondé kiko nos ta papia. Tin wega ku plaka i esaki ta peliger dor ku loto bini demasiado bon. E fundashon haña hopi plaka pa gasta. P'esei nan ke e loto. P'esei nan kere, bro. Pasobra nan tin plaka awor. Pero nan no tine ainda, no? Nan no tine, pero nan a kuminsá gast'é kaba. Wak kaya. Pasobra esun ku speel mee, tambe ta bai mee ora ku e bus di sea pasa. Gewaarschuwd man, nan ta bisa, telt voor twee. Mientrastanto nan a mira Adi Thijs rond di pool. Adi Thijs na Aruba. Sí. Nan a mir'é banda di The Mill Courtyard. Nan a mir'é den su speedo, dental, banda di pool. Awor por ta esei no, mi no sa, por ta e nan mir'é rond di pool, mi sa kiko ta tin bistí. Ma wak djasabra merdia kaba ta koe Tino Ruiz, ke men minister plenipotenciario ta bai eventonan kinan. Akinan nos konosé bo komo di Thijs, na Hulanda nan konosé bo komo Guilford Becerril. Becerril. Nan no sa ainda ku nan a kambia, nan a yama bo asina publicamente. Bo mira Segun bo ta kana subi pa bai pone krans. Pa bo mira ku tanto bai bo tei bo laki tei ruman, nan tini bo nomber den e sistema di gobièrnu hulandes. Awor na Makina Aruba ta riba potret nos a wak bo ta kana rònt di bandanan. Nos a wak den un fiesta tambe, den un bar. Fiesta di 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 no no e ta un fiesta segun mi di. Filipino ta ki? No no di segun mi tabata esun di Filipino of ta esun of ta esun di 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 Surinam Surinam bai un vèlt di Surinam. Wak ku un glas cup nan no duna ni glas na cup nan duna bòter di Old Park. Riba mesa. Bebe kos bo si? Adi e bòter di Old Park ta pone bo di la. A no sa ku bo ta bebedó di biña pero ruman pòtrèt laga nan siña bo un ko Adi un pòtrèt ta papia mil palabra. Abo ku Andy Cruz sinta na un mesa ku un bòter di Old Park meimei kon bo ke pa mi bai splika koe mihó? Kon bo ke? Splika mi. Pasobra a taba ke bòti Old Park. Ki bo ke mi hasi adi awo? Tempo ya mep a kore ku Besaril pasobra Besaril a bin Aruba tuma daggeld, vergoeding ku tur e kos. Awo ami ke puntra bo ta ken ta pagando de mil pa bo? Nos? Gobièrnu? Bo tin kas na Aruba? Awo gobièrnu ta paga? E kasá ta keda na Courtyard. Ah, kasá tambe bin. Ah, leuk! Oké, vakansi ku pueblo ta paga akinan. Ta bon no? Dal bai, dal bai, dal bai. Gosa ruman, gosa! Gosa te dia por. Bai suave ku e old par si ruman. Mientras tanto, kòrda bo, bo tin higra pa kuida. Bo tin, bo tin bai suave ku e higra, papi. Laga nos bai kontinuá ku mas informashon pasobra awor nos a papia di e kaso di Saba etcetera i i e kos aki. E fundashon ta preokupá pasobra mientras ku politikamente Ursel Arends ke bringa nan, na final di la kuenta esunnan ku ta sali e e dupe òf esunnan víktima. Ta e trahadónan i e klientenan. E klientenan ku ta mayoria be hendenan adulto mayor. Motibu ku ora bo bai den un kas di ansiano ta pasobra hopi biaha bo no por yuda bo mes mas. Anto bo ta bai den pa hende yuda bo. Kuida bo. Ora bo kere bo bai bo bai kuido, ata gobièrnu ke kita florin djes plaka di bo, en ke bo kome hamburger, en ke bo kome pan ku hot pot ham, en ke bo drumi den airco, en ke bo drumi den van. Anto yori ma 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 traha res di mi bida aportá awor ku mi ta grandi ku mi no por yuda mi mes mas, mi no por traha mas pa motibu ku mi salud ta bai atras òf mi kurpo no ta duna mas. Awor mi por sosega na pas, trankil, un hende kuida mi, pasobra nan ta keda kòrta, kòrta, kòrta. Saba ta yeta sera kama, saba mester baha servisio i i tin. Trahadónan ta demotivá, I tin. lista ta largo. I tin ora e koki ta bira peligroso, rumannan. Tin ora e koki di kòrtamentu ta bira peligroso pasobra ta krusa e liña di e nivel di kuido médiko ku mester duna e hendenan aki. Anto ora bo kòrta den kuido, anto e ta kòrta den bo bida, mi ruman. Pasobra tiki tiki bo ta bai atras. Anto tiki tiki bo no ta haña remedi te dia ku ta pasa loke nos niun no kier pa pasa. Pero e asina ki ta pasando kaba. Awor ki kaba tin yen di echamen, yen problema di kual e trahadónan ta preokupá i nan a bati alarma kaba. No awor, masha tempu, pero awor ki gobièrnu ta manera orguyoso ku aha nos a kòrta den Saba. Ruman ta nos tur ta bai end up den, nos mama, nos tata, nos mes. Pasobra nos tur ta bira bieu. Niun hende no tin garantia ku bo ta keda biba shen aña pa semper, ku bo ta keda bon. Ta yega un momento ku bo ta bai end up den Saba. Nos ta spera ku no, pero. I tin área di demensia tambe. I tin área di hendenan ku ta malo. Hopi hende ta sufri di diabétiko, bo ta pèrdè un pia, bo pèrdè un dede, bo pèrdè un ko. Hendenan mester yuda bo. Pero señor Mike Eman ta hunto ku nos den studio. Señor E ta Eman, preokupá. si tin un grupo ku Hunto ku bo ta bo ta hopi señora pendiente, Mervin señora White White-Ras, bo ta hopi pendiente di dje i bo ta papia hopi di dje. No awe, sino Semper. semper, asta den bo funshon di minister president, ta e grupo di nos adultonan mayor. Bo ta papiando ku nan, kiko ta e e feedback ku ta biniendo for di direkshon di nan? Danki Patrick, danki Speed. Bon tardi. Si, hunto ku kolega Mervin White-Ras nos a tuma e tema di konflikto ku tin entre Minister Arends, pero e ta papia den nomber di henter gabinete Wever-Croes den e kartanan ku nos a bin diskubrí den e proseso aki, ku awe ta importante pa nos atendé kuné pasobra si no bin un intervenshon di Parlamento den e manera ku Minister Ursula Arends i gabinete Wever-Croes ta atendiendo ku Saba i e servisio di kuido di nos grandinan, anto e manera Patrick a bisa nos ta kore peliger di ku salud di nos grandinan, ku bida di nos hendenan ta na peliger pasobra hustamente e no ta e parti di e kuido regular ta esun. ku ta bou di e kuchú i machete di gabinete Wever-Croes, pero ta e parti di e tratamentu médiko, lokual ku nan ta yama e verpleeghuiszorg ku tin den Saba. Kiko a pasa? Ku di repente dia un di novèmber binti 22 e minister, di e karta ku nos a diskubrí aki, minister Ursula Arends den un tono, Patrick, hopi bia bo ta usa e palabra zonder berouw, den un tono zonder berouw ta manda bisa Saba i mi ta sita algun punto direktamente for di e karta di e minister ku ta bisa ku gabinete Wever-Croes a desidí pa kòrta den supsidio di Saba pasobra ku minister no ta di akuerdo ku verpleeghuiszorg na kasnan di Saba. I por ta ta bon pa mi splika un rato pa nos esnan ku ta sigui di serka un rato kiko ke men verpleeghuiszorg na Saba. Saba durante hopi aña tabata duna kuido na nos grandinan, kuido meskos ku bo ta haña na kas, ora nan bira grandi kas no por mas, ta duna kuido na e kas ku verpleegsternan ku tabata prepará, pero e aspekto médiko tabata wòrdu tratá e tempu ei dor di kas di dòkter, nos tabatin kas di dòkter ku dos dòkter, dos ora pa siman, kuater ora pa treshen pashènt. Tabata haña oportunidat di bai Saba pa duna asistensia médiko na pashèntnan ku mester di hopi asistensia médiko. Anto kiko nos a mira? Ku e situashon a bira asina grave ku no por a sigui asina. Anto e ora ei na 2011 Saba a buska un spesialista ku te ainda ta na Aruba, dòkter Smits, ku ta hasi un tremendo trabou i e tempu ei Saba a kuminsá introdusí ku na Saba mes tin un spesialista ku por chèk nos grandinan. Anto por ta ku hopi bes ora ku nos ta atendé ku nos grandinan nos ta pensa riba e verpleging normal ku nos ta mira, pero nos grandinan tin problema di kurason, nos grandinan tin problema di sirkulashon, nos grandinan ta riba remedinan ku mester wòrdu kontrolá pasobra un grandi bo no por duna mes hopi remedi ku bo ta duna un hende mas hoben, e por haña un overdosis. Nos grandinan mester wòrdu kontrolá kontinuamente médikamente. Nos grandinan ku ta bai hasi dialisa, ora nan bin bèk, nan ta den un posishon hopi débil i tur esaki tabata wòrdu hasí dor di únikamente dos dòkter ku tabata tin kuater ora pa siman ku nan por a bai Saba pa atendé ku nan. Anto na aña 2011 a bin un kambio grandi kaminda ku Saba a introdusí un spesialista i e tempu ei Ta importante pa bisa pasobra mi ta bai sita un rato mas algun di e puntonan ku e minister ta bisa i pa nos mustra unda ku e minister ta bisa kosnan ku ta totalmente inkorekto i ta poniendo nos grandinan na peliger na e momento aki, kitando e fondonan pa e spesialista i dòkternan ku nos tin mester pa e kuido di nos grandinan den Saba. E ta bisa ku minister no ta di akuerdo ku verpleeghuiszorg na kas di Saba. E ta bisa tambe ku Saba a introdusí verpleegzorg unilateralmente sin ku gobièrnu lo aprobá esei. Esaki lo mi kier mustra di bia ku no ta korekto. Na aña 2011, e tempu ei minister Visser a reuní ku Saba i a manda Saba un karta kaminda ku minister Visser ta bisa, De huidige uitvoering en de toekomstplannen van de ouderenzorg Van en door Saba boezemt mij het vertrouwen. E ta bisa ku el a haña hopi konfiansa ku Saba a disidí di bai amplia su servisionan. Anto Minister Visser e tempu ei a bisa mas ainda. El a bisa ku e ta mira ku ta asina importante ku a pone dòkternan direktamente pa traha den Saba ku e mes ta bai tuma inisiativa. Er zal op korte termijn een extra FTE, dus un posishon èkstra, Voor een arts in het medische team van Saba moeten worden gecreëerd en gefinancierd y Minister Visser e tempo a tuma iniciativa pa busca mas fortificacion pa e medische zorg cu mester pa e 200 pa 300 pashentnan cu tin na Saba e tempo ey, un beleid cu a wordo despues sigui tambe pa Minister Schwengle y hasta a fortifica. Mi no ke pa nan bruha, dje skina ta bai bisa si, tabata tin konflikto tambe entre gobièrnu di nos ku fundashonnan. Tur fundashon mester a bin ku un output kaminda ku mester mustra kiko nan ta hasiendo. Pero nunka tabata tin ku ta bisa Saba bo no tin ku bai den e direkshon aki pasobra esei ta totalmente iresponsabel. E minister zonder berou ta manda bisa Saba den e karta. E introdukshon di e maneho vishon nobo di Saba no ta basá ariba palabrashonnan hasí ku Gabinete Wever-Croes i tampoko ta konta ku aprobashon di Gabinete Wever-Croes. Ke men, bosonan ta bezig ku un kos ku ta asina esensial pa nos grandinan ku ta kuido médiko banda di e kuido regular, kaminda ku nos tin grandinan ku mester di atenshon, grandinan ku demensia, grandinan ku problema di kurason, grandinan ku problema di nir, grandinan ku problema di spir, grandi ku problemanan hopi ku tin mester di un spesialista ku a prepará su mes pa atendé ku problemanan di hendenan grandi ku nos tin na Aruba awor, ku awor su finansiamentu ta kore peliger i tur su tim ta kore peliger. Mi a papia awe ku e spesialista akurato, el a duna mi un rato un un iluminashon di kiko tur tabata e inhaalslag ku mester a hasi. Ora ku el a yega Aruba mester a traha un dosier médiko di tur e doshen, treshen pashèntnan aki. Mester a kuminsá kambia maneho kaminda ku ta trese mas mobilidat pa e pashèntnan aki, kaminda ku en bes di djis keda den kama ta sinta den un stul òf ta kana un tiki si por, ta pone den ròlstul, tin moveshon pasobra moveshon ta esensial. Ta kontrolá e medisina di nan. Ta kontrolá ora ku nan tin ku bai hasi dialisa, ora nan bin bèk, den ki kondishon nan ta. Kontrol bintikuater shete tin na e momento aki médikamente pa nos grandinan, den kas di nos grandinan, i awor esaki ta wòrdu poni bou di un preshon ku ta kita e plaka aki. Minister Ursula Arends, Patrick, ta laga Saba sa, esaki mi ta sita, lokual e ta bisa den su karta, pa nos por haña un gevoel di kon iresponsabel e gobièrnu aki ta, kon ta kita plaka tur dia for di konsiudadanonan. Awor e boso a menshoná kon tur hende ta wòrdu enrikisé, ruman, primo, sua, tur hende, outo grandi i kosnan esensial, remedi pa nos grandinan. Ta gaña bisa ku ta duna plaka bèk 5%, anto aki bo ta kita un kandidat di miyon, anto minister den su karta ta bisa, minister Ursula Arends na palabra. Gobierno no tin obligacion pa subsidia Saba, tampoco e fundacion nobo CMCC. Esaki ta locual ta laga Saba sa. Y e ora ey nos a mira un otro carta cu ta e contesta di Saba na minister. Saba ta cuminsa lamenta den su carta Ku Saba a kontestá dia dieskuater di novèmber, esun tabata un di novèmber binti binti dos. E karta di dieskuater novèmber ta bisa, Minister Ursula Arends a kanselá reunion ku Saba. Ke men, bo ta den un konflikto. Bo ke kita un servisio esensial di Saba, ku ta kuida nos grandinan médikamente pa nos por mehorá nan kalidat di bida di nan último aña, pa nan no tin preshon di sanger, pa nan no tin dolor di stoma, pa nan no tin kosnan ku ta bai robes. Ku nan kurason, ku sirkulashon, anto e personanan ei ku tin e kualifikashonnan ei tabata wòrdu kubrí pa un fondo. Mes ku mi ta tende awor, si dies aña no a duna sufisiente sèn. Tempu di gobièrnu di avp nos a perkurá pa tin skol kindertoeslag, nos a oumentá e plaka ku e muchanan ta haña, a drecha tur skolnan na Aruba, sesenta skol ku minister Dowers a haña den deterioro, minister Winklaar e tempu ei a traha skolnan nobo den e pais aki. Den tan añanan anterior di gobernashon di avp, nos mester a habri bek universidat, mester a habri bek EPI, mester a habri bek un kandidat di skol ku a sera. Ke e mesun mentalidat di sera skol, awor ta bolbe sera skol otro. Nos ta kai bek den e mesun visioso sirkel aki, anto ta bin bisa gobièrnu anterior. Anto por sierto Speed, segun mi, e wèrkstersnan a gana nan kaso pasobra no tin base. Meskos ku awor por ta ta bai bisa Saba ku nunka Minister Visser i Minister Schwengle no a dekretá ofisialmente ku nan mag di tin un geneeshuiszorg den Saba. Anto por ta ta p'esei nan ta kita nan sèn en bes ku si mester un dekreto abo bin ke dekreto anto e gobièrnu di avp a sostené nan den e trabou aki i no a mira nesesidat di un dekreto. Pero si mester un dekreto, bin ku un dekreto, pero no kita e geneeshuiszorg ku ta asina esensial pa nos grandinan. E Saba ta sigui bisa den su karta, e ta bisa, Saba ta kontestá minister ku hopi aña kaba verpleeghuiszorg a wòrdu introdusí komo parti di kuido na esnan di Saba. Korekto. Nos por mira e karta di minister Visser i nos por wak ku Minister Schwengle tambe a sigui den e mesun direkshon aki. Saba ta splika Minister ku esaki ta un nesesidat pa motibu di e multiple nesesidat di kuido intensivo, intensieve zorgbehoefte. Kalke persona ku un sentido di responsabilidat, ku un sentido di amor pa nos grandinan por sinti ku. Ora ku un di nos grandinan ta na kas mes, kuantu bes nos no ta hiba nos mama, nos abuela un dòkter? Kuantu bes nos no ta mira ku nan ta ansha pasobra nan ta sinti algu, nan no sa kiko ta? Ke men, e nesesidat pa banda di e kuido ku nos tambe ta duna nos grandinan na kas, pero e kuido di dòkter ku hopi bes nos ta hiba nos mama, nos ta hib'é na e dòkter, na e spesialista, na hospital, awor e no ta na kas mas. E ta den un kas di ansianonan, e mester di e dòkter ei den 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 bisindario, e mester e trankilidat ei ku ora e ke sinti un inkitut. Pa no papia mes di e trabou grandi di organisashon, manera dòkter Smith a splika mi awe, el a kuminsá ku hasi e divishon den e kambernan tambe ku bo tin sierto pashèntnan ku tin sierto situashonnan médiko, el a pone nan den sierto kambernan, Otronan ku tin otro situashonnan, bo ta krea un klima di un kalidat di bida hopi mas mihó pa tur e pashèntnan, kada un ta haña e nesesidat segun nan nesesidat. I tur esaki a wòrdu hasí ku introdukshon di geneeshuiszorg, verpleegzorg, na Saba ku awe ta wòrdu kòrtá. Finalmente e karta di Saba ta bisa, Saba ta papia di e komplekse ziektebeeldennan ku ta hasi ku e pashèntnan kompletamente dependiente di un kuido intensivo. Tu sa bo ta splika e minister un biaha ma algu ku bo ta kere ku un minister ku a pretendé di tuma e portefeuille di ouderenzorg mester a prepará su mes ku sa bo no tin ku manda bo un leerbrief asina pa splika bo e konan di mas básiko ku si bo tin un tiki informashon un tiki atenshon pa e kuido di nos grandinan bo sa a base di un poko konosementu general ku E ta mas ku e verpleging na kama. E verpleging na kama kier e sosten tambe di e dòkter pa puntr'é ora ku e tin algu ku e ta mira ku hopi bes nos verplegsternan tin wowonan hopi spierto, nan ta mira kambio di un koló, nan ta mira kambio di un un postura, un houding, un aktitut ku nan ta puntra e dòkter e ora ei kiko esaki por nifiká, por ta nos tin ku baha e remedi, subi tal remedi, por ta nos tin ku tòg mand'é hospital un rato pa saka un röntgenfoto òf un scan. E nesesidat pa e teamwork aki di verpleegstersnan huntu ku e spesialistanan, manera ku e spesialista splika mi tambe, ta tin un proseso kaminda nan a invertí tempu tambe den pasa konosementu ku nan tin na e verpleegstersnan. Ke men ta tin hopi kurso pa duna e verpleegstersnan tòg mas i mas informashon ku nan tambe ta kuminsá mira delantá i por diagnostiká konan ku nan por inkorporá rápidamente. E spesialista tambe den e trabou. Saba ta alertá minister di e risiko ku gobièrnu a krea ku por krea un kalamidat pa nos grandinan na e momentonan aki den Saba. Pa nos awe ta hopi importante huntu ku kolega Mervin White-Ras pa presentá e inkietut grandi aki ku tin. E karta di minister Ursell Arends ta mustra un falta total di atencion, di comprendimento y mas cu tur di sentimiento pa nos grandinan. Y e carta di Saba ta duna un leerbrief eigenlijk na e minister pa e comprende cu bo ta mishendo cu un tema hopi delicado, aparentemente sin conocemento y sin e gevoel necesario pa sa cuanto a inverti pa a yega na e calidad di servicio aki caminda cu banda di verpleging tin tambe e verpleegzorg mas intensivo Pa motibu di e ziektebeeldennan, e necesidadnan diagnóstiko di nos grandinan. I p'esei Peter por ta pa klausurá sobra tin bia bo tin ku delantá kaba ariba kiko ta bin nos sa kaba gobièrnu anterior, nos tende Andy Cruz gobièrnu anterior, bo tin dies aña, seis aña den gobièrnu, gobièrnu anterior, gobièrnu anterior no a hasi oumentonan asina di skolgeld, al kontrario bin ku skol Toelagenan etcetera etcetera pero mi por imagina mi mes ariba e tema aki tambe kiko gobierno di avp a haci wel pa nos grandinan pa cuminsa historicamente mi ta kere e ta marca den mente di un y tur riba Aruba dia cu Henny Mann a bisa cu e ta bay redobla e pensioen di nos grandinan y cu señor Nello de Ber sintaba ni dje den un debate a cuminsa discuti cune cu si por of no por Henny Eman a bira wak e. El a bis'é, Nel, bo ta kere ku un hende por biba di 394 florin? E meneer a keda, e tabata promé meneer, a keda buska den papel pa wak unda e kontesta ta si un hende por biba di 394 florin. Meskos awe, nos no ta kere ku nos penshonadonan por biba. Un pensionado soltero di 1100 florin, mientras ku mester, segun CBS, 2500 florin pa sobrevivi den e pais aki. Un pareha ta 1900 florin i pa dos hende biba den e pais aki, bo mester 3500 florin, ke men un défisit di un pareha pensionado 1600 florin. Aki, sintá ku Mervin Wyatt-Ras, nos bisa, ku gobièrnu di AVP, kambionan grandi lo wòrdu introdusí, pasobra nos a krea e kambionan di AOV, pa awe e ta solvabel, ku awe e ta kabes riba awa i no ta por nada, ta pa nos garantisá e penshun di nos grandinan, pero no e 22 mil so, pa nos garantisá tambe tur den futuro, pero tambe pa garantisá ku tin espasio pa ora ku mester oumentá e penshun i e ora yega, sea pa reparatietoeslag ku nos ta duna nos penshonadonan òf pa penshun wòrdu oumentá. I esei ta kompromiso di e partido ku semper a para banda di nos grandinan i awe mas ku nunka, pasobra e kantidat di grandi ku tin den e pais aki, ku hopi bes plaka ta yega físikamente nan no por buska un èkstra trabou òf nan ta wòrdu diskriminá den e merkado. Nos por tende hopi chiste ta wòrdu hasí di hendenan grandi den nos pais, un tiki falta di rèspèt hopi bes nos ta sinti kaminda ku hendenan ku tin oportunidat, por ehèmpel, pa traha ainda den hotèlnan, pa traha ainda den kos, ta wòrdu menospresiá ora ku nan ke kontribuí ainda ku konosementu ku nan tin pa kontribuí na e futuro di e pais ku nan mes a krea den e pais aki. Nos tin un tarea hopi grandi. E konflikto aki no por keda asina. Nos a pidi un reunion di parlamento, el a wòrdu kanselá i Mervin por ta por bisa algu mas di e reunion aki ku nos a pidi, ku te ainda no por wòrdu yamá, meskos ku esun di pobresa. Un aña largu el a tarda, el a bini, nan a bini ku shete minister pa lastra tur hende personalmente, no a kontestá nada di kiko nos ta bai hasi pa pobresa, no a bini ku un inisiativa kiko nos ta bai hasi pa pobresa. Pero a lastra tur hende, a sera un ronde i no a bin mas, i te ei e reunion pa pobresa a keda. I awe nos tin e reunion ku nos a pidi pa atendé ku e tema di e problema di kasnan di nos grandinan, e kòrtamentu den e presupuesto, i te awe e reunion ei tampoko por bin, minister ta koriendo p'e. Mientras tanto, Mervin, bo tambe ta druk ta wak e situashon aki i kiko ta bo promé reakshon pasobra bo ta bo ta bin for di e área sosial? Sí, korekto, Speed. Awe, en bèrdat nos a trese esaki dilanti den nos konferensia di prensa. Nos tin un karta ku nos a manda komo parlamento pa pidi un reunion urgente en kuanto di e kasnan di kuido pa loke ta traha esunnan ku ta haya supsidio. Pakiko? Pasobra ku lokual ku kolega Mike a trese padilanti, mi ta kere mi no tin ku bai ripití tur kos, pero e esensia ta ku nos tin ku kuida di nos grandinan ku a nifiká hopi pa nos di nos komunidat. Si no ta pa nan, awe nos no tin e nos ekonomia ku nos tin awoki, nos no tin e turismo ku ta floresé manera ku e ta awoki, nos no tin tur e desaroyonan den nos komunidat. Pues nos tin ku tuma kontrol di esaki i traha pa nos grandinan. I gobièrnu a tuma e desishon i e ta asina ku nan tur ta karga e desishon tambe pasobra den un di e kartanan tin den esei ku kaminda ku e ministerraad ta esun ku ta para tras di e desishonnan aki ku ta akòrta den e kuido pa nos grandinan. Nos a pasa un presupuesto, anos no a bai di akuerdo kuné, pero e presupuesto di aña 2023 a kòrta bo ta bisa di un 32.5 miyon ku tabata normalmente, por ehèmpel na aña 2019 pa e bo ta bisa pa Saba, pa e tur e diferente kasnan di kuido, awoki a bira un 20 miyon. Anto e ora bo ta bisa tin un défisit di 12.5 miyon, anto si bo tene kuenta ku solamente labamentu di paña ta 3 miyon, anto e ora kiko ta keda kuné? Esaki ta un preokupashon hopi grandi pakiko tambe pasobra e kosto di bida a bira asina haltu ku preis di kuminda a subi, preis di awa, koriente, gas, tur esakinan e kasnan di kuido tin ku Saba tin ku deal kuné, anto e ora ku gobièrnu ta disidí di kòrta den e kuido. Banda di esei e parti di e vishon, e parti di e maneho unda ku ta parse ku minister no ta aseptá ku e komunidat a kambia. Nos siudadanonan awoki ku ta bira siudadanonan di terser edat. tin e problematica no solamente di cu nan ta un tiki slow, pero nan tin malesanan cronico. Di e cantidad di casonan nos por a compronde, nos a haya un rondleiding aña pasa di e director y tambe di e diferente profesionalnan di Saba, unda cu nan a trece padilanti cu di e cantidad di personanan un bo ta bisa un 75% tin demencia y tambe di e e clientenan tambe tin diferente malesanan cronico, bo ta bisa 5 pa 6 malesanan cu nan tin, e clientenan tin. Ke men eynan bo ta haya manera locual cu Mike a trece padilanti cu e necesidad t'ey cu den e cas bo ta bisa den Saba no tin solamente e cuido manera ta ta wordo duna antes cu djis un hende ta bin eynan pasobra el a bira di edad grandi e no tin hende pa wak p'e of e tin haya e cuido pero e mester un cuido mas profesional specialisa riba e diferente malesanan cu tin. E e cantidad di demencia ta resulta tambe for di preguntanan cu coleganan cu nos a manda y cu minister mes a trece padilanti den un tabel unda e ta indica Na aña 2018 e kandidat di personanan ku a bai e sentro di memoria tabata 181, miéntras ku esaki a subi na aña 2019 el a bira 240, na aña 2020 263, na aña 2021 458 i na aña 2022 532. Ke men einan bo ta weta un kresementu eksponensial ku 34% i E ora e ta bisto ku e tipo di kuido ku ta wòrdu duná den e kasnan den Saba no por ta e tipo di kuido ku e tabata ántes. Pues esei ta rekerí un otro forma di pensa, un otro forma di traha pa kual un dòkter tambe mester ta envolví pa asina guia e proseso i mas profeshonalnan ku tin e edukashon bo ta bisa di verpleging. Pero nan ta skucha bo, señora. Sí, Mi ta y skuchando bo, paso. E ta hopi importante ku nos komo parlamento por haya minister bin duna aklarashon di esaki. Awor minister ta trese ku tin un kaso den korte, anto p'esei e no por bin parlamento. Sinembargo, n'e momento aki tin un menasa ariba nos grandinan kaminda ku si Ta asina ku no por atendé ku e no haya e plaka akinan ku ta nesesario. Un dado momento e wachtlijstnan en bes di bira mas kòrtiku nan ta sigui krese. Nos hendenan e ora un dado momento no por wòrdu atmití n'e kasnan di kuido aki i e sunan ku ta den e kas di kuido no por haya lokual ku nan meresé. Bon kuminda, bon lokual ku nan medisina, pasobra kosto di medisina tambe a subi. Anto e ora nos ta bisa, si di un banda gobièrnu ta bisa ku tin un meevaller den AZV i ku esaki por ta, dus esaki ta benefisioso pasobra nos nos ekonomia a kuminsá pick up, anto lástima si ku awoki e bo ta bisa e kas Saba no ta kai mas bou di e minister di Salubridat, pasobra a kit'é, awor e ta kai bou un minister ku ta enkargá ku transporte, un minister ku ta enkargá ku integridat i el a haya, bo ta bisa manera un sorto di pretpakket, el a haya tambe kuné ku ta e ta enkargá ku ouderenzorg. Anto e ora bo ta bisa antes e tabata kai bou salubridat, dus ministernan di salubridat lo mester bai wak kon ta hasi sierto kambionan, anto mi ta kere mi ta kere den esei tambe, kambionan pa asina e por kai, sierto kuido por kai bou di azv i esei minister anterior di avp a trata i tabata tin un proseso kaba andando i e proseso aki no a kontinuá. Pues tin hopi retonan i si e minister aki keda manera mi ta haña un tiki e forma ke ta ke ta reakshoná ta arogante unda ku e no ta skucha manera ku mester ta. E no a bin reunion tampoko ora ku e mester a bin reunion ku Saba anto e ora bo ta bisa bo no ta logra lokual ku bo mester logra for di e situacion akinan y nos como mi no ta mi ta hacié cortico nos como partido nos como fraccion ta haya hopi importante. Bo no ta daba un chance pa mi bisa bo cu bo ta zundrando por nada señora pasobra e reunion a worde yama caba bo ta wak bo bin den enfoke y ya un ora y 47 a sali un invitacion. Doorgang openbare vergadering nummer 21 de dag, de dag 15 mei. Djaluna dia 15 di mei pa 9 or di mainta e reunion yamá dor di fraccion di avp y mas riba inkorting op subsidies voor verzorgingstehuizen en de negatieve gevolgen voor Esei de ta pasó ainda nos a kwetsbare tene un Ainda conferencia nos a di tene prensa, no? conferencia di prensa. Dus mi ta, mi ta Na contento Korea di- mee ook. Mi ta contento di Djaluna tene esei. 15 di mei 9 or di mainta. No, danki pa trese padilanti, pasobra mi ta kere ku e ta importante ku nos por hasi nos preguntanan na minister i yega na un solushon pa esaki. Pasobra pa e Saba ku a ku a empeñá i ku a desplegá un trabou asina importante den tur e añanan ku a pasa, e no ta husto ku nan no por tin e, bo ta bisa, e sosten finansiero pa asina nan por sigui hasi nan trabou manera ku debe ser i asina ku nos Personanan di edat grandi por haya e kuido manera ku nan meresé. Ke men, mi ta kontento di tende esei, pero banda di esei, de banda di e reunion, anos tambe ta bai hasi mas al respekto, pa asina mi ta kere ku AZV tambe lo mester tin un ròl den esaki. Jammer ku e no ta kai bou AZV mas, pero mester bin un sosten di pa loke ta trata e malesnan króniko den e Bo ta bisa den e setting aki di Saba. Ke men nos lo bai boga p'esaki aki tambe durante e reunion ku ta bai bin i kontentu di tende ke ta bai ta dia sinku di mei. Februari, ke men mart, aprel, mei, bai tres luna. Finalmente, Patrick, algu tambe ku nos a anunsiá awe mainta ku mi ta kere ta importante, lo ora bo tuma un tiki helicopter view di e situacion na Aruba, locual bo ta mira ta sistematicamente gobierno ta cortando den henter e red cu a wordo crea durante añanan pa ora cu un persona bay cu pensioen e tin un pensioen, ora un persona bay traha tin un salario minimo, ora un persona ta trahando e placa cu e ta gana door di su sudor pa alcansa un bida basico den e pais. Ora un persona ta malo e tin un cuido via di un seguro medico. Esey yama e sociale vangnet cu nos tur por ta hopi orguyoso di dje con nos a crea durante añanan cu bo compara Aruba cu hasta otro islanan Holandes, pero sigur si bo compare cu region e pensioen di Aruba mas alto cu di Corsou, e azv di Aruba cover mas hopi, e afa di Aruba, e AOV di Aruba. Tur e fondonan ku nos a krea i strukturanan ku nos a krea ta hasi ku Aruba tin un sosiale vangnet hopi hopi mas amplio ku e otro paisnan den e region aki. Anto hustamente e sosiale vangnet ei n'e momentonan aki ta wòrdu frakturá dor di gobièrnu. Si bo mira ku e plaka ku un hende ta gana owendia a wòrdu kòrtá di tal forma den su poder di kompra ku un persona simplemente mester traha dos trabou pa e por laga su entrada alcansa pa sobrevivi. Sa ke men cu e garantia di un existencia na Aruba pa 50 mil hende ta den un problema grandi di pobresa y miseria den momentonan aki. Carchi di azv cu tabata duna bo cuido medico, tabata duna bo remedi, awor poco poco bo no tin tur e acceso ey mas, bo no tin e remedinan mas, ke men e red ey tambe ta wordo corta. Si bo mira ke ta pasando awo ku kuido di nos grandinan, si bo mira ku un bijstand no ta wòrdu regulá, si bo mira ku schoolgeld ta wòrdu ampliá, ke men e vrije onderwijs ku nos ta suppose di tin den nos pais, ku tabata parti di e garantianan sosial ku nos tin den e pais, tur ta wòrdu kòrtá i Aruba ta wòrdu empobresé. Anto na Hulanda tin un. Artíkulo den Grondwet di Hulanda ku ta bisa artíkulo 20, De bestaanszekerheid der bevolking en spreiding van welvaart zijn voorwerp van zorg der overheid. Ke e garantia pa bo tin un base básiko di eksistensia husto ta poni den konstitushon na Hulanda, na Aruba e no ta poni. Semper nos a pensa ku kada gobièrnu lo realisá su responsabilidat. Nos ta mira kada bes ku avp bin ta mehorá bijstand, ta oumentá penshun, ta bin ku schoolkindertoeslag, ta perkurá pa hendenan tin un entrada hustu den e pais aki, ambtenaar ta haña su indexering, su inhaalmanoeuvre, ta bin un gobièrnu di mep i ta kòrta i kita tur kos i nos no tin kaminda di kai bèk, otro ku e pueblo tin ku lanta i bisa ya nan mas no por. Pero nos kier garantisá tambe un akseso hurídiko pa nos hendenan i p'esei e frakshon di avp huntu ku un hurista hóben di partido, Wendrick Cecilia, ta preparando un proposishon konstitushonal pa nos hinka e garantia. Ku mañan avp ta sinta, avp a introdusí redoblashon di penshun, skol kindertoeslag, bijstand, skol geld rasonabel pa tur hende, azv kompleto, anto un gobièrnu di mep ta bin faboresé friends and family, outo grandi, privilegiá tur hende, anto kòrta den salario mínimo, e ta alkansá mas, penshun no ta alkansá mas, skol bo tin ku paga, remedi bo tin ku paga. E kosnan aki ta krea ku e pais aki no tin kontinuidat den su progreso, p'esei nos ke bai pone komo un di e inisiativanan ku nos ta bai tuma den Konstitushon di Aruba, meskos ku Hulanda, ku no por yega un gobièrnu sin mas ta kòrta i ta neglishá e responsabilidatnan importante aki ku e bestaansminimum di nos pais. Ke men inisiativanan grandi pa mehorá e penshun di nos grandinan, nos ta preparando riba dje inisiativa grandi pa kambia e Konstitushon di Aruba pa garantisá ku lokual mep ta hasi kada bes ku nan sinta kita skol, kita bijstand, no perkurá pa nos hendenan tin un entrada básiko, ke kosnan aki no por wòrdu ripití, si avp goberná kuater òf ocho aña no por bin destruí tur lokual a wòrdu kreá den tantu trabou ku a wòrdu hasí. Mester tin leinan pa protehá nos siudadanonan i riba esei tambe nos ta trahando na e momentonan aki. Sfit. Señor Eman y señora Mervin White-Ras y señor Eman hopi danki pa tei awe splica y mi ta corda den pasado manera bo a menciona avp a redobla di 401 florin pa 822 e pensioen di nos grandinan y mi ta corda tambe cu mep a bisa cu e no por. Correcto. Y mes cu awe nos ta bolbe bisa nos ta bay subiele e por bin for di reparatietoeslag nos tin cu wak di unda e ta bini. E por bini for di e propio fondo, nos tin ku bai hasi análisis ku SVB ora siñor, pero e ta un garantia awe aki sintá 22 mil penshonado konta riba dje ku nos ta hasiendo tur e ehersisionan. I no pensa ku lokual avp bisa ta politik, pasobra avp a bisa ke ta redoblé, el redoblé. Avp a bisa ku nos ta bai perkurá pa un penshun general pa nos hendenan, nos a perkurá pa un penshun general pa nos hendenan. Nos a bisa ku esnan ku no tabata kai bou di penshun, manera e verpleegsternan, Na Saba nan no tabatin un penshun, tabatin personanan ta traha komo verpleegster na Saba ku tabatin edat mas halto ku esnan ku nan tabata kuida, pasobra nan tabata bisa mi, Mike, nos no por bai kas pasobra ta AOV so nos tin i AOV no ta yega nos. Promé kos ku mi a hasi aña 2011, sinta ku sepa, nos a yega na introdusí un penshun pa e verpleegstersnan tambe i esnan ku kier a bai nos a pone lump sum. Nan por yama esei nan mega debe awe, pero nos ta percura pa e hendenan di Aruba, nos ta percura pa infrastructura, nos ta percura pa e scola, nos ta percura pa e hende, realmente pa e hende, pa e pueblo, pa e bon comun, no pa famia. Parece que nan ta campaña cu ser humano ta central. Si, pero nos ta mira e ser humano tur dia ta bira Palabra so. Palabra so. Danki pa tei awe y exito. Mi ta sinti cu E nan ta campañando, compadre. Sí, nos a mira. Nan ta campañando, nan ta campañando. Ke men Aruba bai poco poco, nos a topa mañan cu Dios su poder cu otro noticiero mas di Enfoke. Ya, awe ta djaluna, sunchi dushi pa boso. Y mirando cu ta siman pa celebra Dia di Mama djadomingo, Nos tin un cancion pa cera e programa aki awe cu lo hiba bo bek den historia. Fue tempo di Don Tico Kiperi segun esaki ta ta. Teki pa bo, prepare, teki pa bo. Dari Tore den cancionnan inolvidable especialmente pa boso tur mi nos querida mama. Libe flor aki ai m'a bisa un palomba Dibele pa esun ku ta stima mi di bèrdat Bisele ku esaki ta esun di mas bunita Mas perfumada ku mi por a konosé Ora ku m'a pensa ku e palomba hibe flor Ku mi a entregele pa duna mi amor. El a butele riba tumba di mi mama pa demostra mi di t'e s'unico amor. Mama, mama, ten bo ta na bida, nos no a duna bo e balor tan merecí. Ora ba muri a keda na bo tumba flornan bunita pero ya no tin balor. Mama, mama, ten bo ta na bida, nos no a duna. fo'i tera, un navegante un dia regresá. Ta den su pensamentu, tabata un karta ku su mama a skribié. Mi yu, na es momentu mi no ta sinti muchu bon i tur dia mi ta resa pa bo por bolbe pa mi duna bo mi bendicion. Tristesa reina den su alma ora bisiñanan a cont'é un siman promé cu e yega su mama dushi a fayecé. Yorando di amargura pa esun cu te la fin a stim'é. Na su tumba cu telur el a pone binti rosa simbolo di mama flor di amor. En un barrio desolado y silencioso, en un casita masha tristo y sin consuelo, y sin estampa o hacer un tabatiele, tirando riba ye bendición de Dios. Bou ventana un jovencito está cantando, un bouquet de rosa fresco den su man, y su lepnan está temblando angustiado, esperando porta di casita habri p'e. Mama, ya ta mi atrobe na bo lado, bin saca mi fo'i mi pena doloroso, y como mama el a brind'ele su consuelo, primiele duro want'e na su curason. E homber tambe a brasa e mama fuertemente y cu awa na su wowo el a entreg'ele e ram'i flor como prueba di su amor y tambe como awe ta dia di tur mama. Mama di alma semper m'a corda bo, ningun hende no por coge bo lugar. No ta importa mi bo color mi ta stima bo, pasobra mama den mundo henter ta uno so. Asina e viejón un disco toca, cogiendo mama con alegría de su brasa y de casita silencioso nada forma un parejita de un mama con su yu. Un dia a yega na mi porta un viejita cu a ricibi un carta. Pabia cu e pober a perde bista, el a pidi mi les'e p'e. E carta aki a bini di frontera, for di su unico yu cu e tin. Pa medio di esaki e ta scribi, mi mama dushi ta keda abandona. Mama, mi ta malherida, cu solo milagro mi por salba. Roga na la Virgen su yudansa, si mi cura lo mi bolbe haci amor. Sa mi noviecita p'e busca un otro amor, pero mi mama dushi kico ta di bo. Sa mi noviecita p'e busca un otro amor, pero mi mama dushi kico ta di bo. Dilanti hues tin un homber sentencia, un burdugo, un malhechor, un criminal. Pueblo kier a castig'e, pero ley mes a husgu'e. Su yunan y esposa a neng'e, su rumannan a despreci'e. Su tata a maldicione y hasta confesion nan a neng'e. I mei mei di tur es multitut, un ansiana ta roga señor hues, Por Dios no laga nan mat'é, malechor o kriminal e ta mi yu. Esei no tin pena mas mayor, ni tin pèrdida ku por igualá.